Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайн 16-гӀа апрель 2023-гӀа шо ду, 21 сахьт хан яьлла вайн Берлин хенца, 22 сахьт Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шуьца орци Аслан ву, канал Реалити и TikTok чохь ю вай эфир. Комментареш язъе, шайн далахь хаттарш де, лайкаш йитте, яржа е ссылка вай комментарий, вай эфиран. Ша вега марш войла. Мавадин, Мадина, Мурад, ша вега марш войла. Всех приветствую, друзья. Стрим сегодня на чеченском языке. СЦ, ша вега марш войла шу. ТӀаккха вай вовшах кхеташ гуллушехь, Генеральный штаб Вооружённых сил Украины. Церан долу хьал хоуьйтур ду вай. Так, 520 муьжги вийна дӀадаханчу суткехь. Йиъ танк йогӀийна, 10 боевой бронированный машен йогӀийна, 10 артиллерийский система йогӀийна, кхоъ РСЗО йогӀийна, цхьаъ антиаиркрафт йогӀийна, цхьаъ кема догӀийна, 12 автомобильной техники, цистерны йогӀийна, шиъ спецтехника йогӀийна. Так, ша вега юха марш войла. Мансур, ва алейкум салам, ша вега марш войла. ДӀабош веги, Мухьаммади, марш дойла шу. Гина суна и спектакль, гина, вайн жим дагадаийта муха хилар шуна дагадогӀу хир ду, и вийна аьллачу хенахь Янгулбаевера оцу кӀант, ша шен цхьа хӀун динчу командно расследование йина, и шайна герз тухуш хааделла, иштта вийна, и велла, туда-сюда аьлла, иштта хаам бира цо. ХӀинца ша иштта ца аьлча ца волар, цхьа кӀелхьарваккха гӀерташ аьлла дара ша, иза важа аьлла. Цхьа жима ахча делара шена боху, и ша олург. Иштта ю очередной спектакль ю, цара лелош ерг. Цара дуьйцуш долу миллионаш царна ца делла аьлла, чӀагӀо йо Ӏар вара со. Но цхьа спектакль лелийначух тера ду цара, кхузара Ӏедална лелийначух тера ду и. Юха уьш цхьаьна цхьаъш хилар цхьаъ бакъ ду шуна, и Янгулбаевар, и Абдурахмановар, и Халитовар, уьш ша берш цхьа программа хьаяхьаш, и цхьана хӀуманна, цхьана организацина тӀе болх беш нах хиларе, цхьана коьрто лелош нах хиларе гуш ду вайна, цара лелош долу хӀума. ТӀаккха юха вуй, воккхий бохуш цхьа спектакль лелийра цо. Швецехь шена жов эцна нападение йина, коьртах жов йиттара ша, цунах шу ца тешнарг Делах тешаш дац шу бохуш цхьа. Юха шен цхьа тӀулгаш биттара. И нах иштта вайна юкъахь и аьшпаший, и зуламий даржеш, вай нах дезориентировать беш, иштта лелаш нах бу уьш, шайн болх беш бу уьш. ХӀинца эфирера дӀа а ваьлла, шадерг иштта саца а дина, и болх цхьа бахьана хир ду цигахь, вайн шадерг а ца хаьа цига дерг. Хьагарехьа, кхузара Ӏедалан спектакль ю лелош ерг, видимо, цхьа афера провернуть ян боьлла, хьала жов тухар санна долу хӀума юха цӀакъ дан боьлла, хӀунда аьлча хӀокху ца хиллачух тера ду церан дуьххьара, Швецино чу веллар, жов эцна чу веанарг, чу ван ма веаний саг жов эцна. Иза факт ю, зарегистрированный. ТӀаккха буьйнахь герз ду-кх, жов хилар уже герз ду, и жов эцна чу веанчун хан йогӀуш ю, нехан чу а веана иза, тӀаккха цо ша вен гӀерташ вацара, жима кхеро гӀерташ вара бахара, цунах уже гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда аьлча жов эцна нехан чу веана саг чу вала везаш ву. Иза чу веллар, и саг иштта чу валийтина, цо дуккха нах бохкуьйтина чу, вайна ма-хаъара, электросвязехь, прослушкехь, вай телефонный къамелаш, вай тӀемалоший ла а дуьйгӀуш, уьш переводаш еш, Игорь Шмаков бохуш волу, шен начальник волуш, цуьнан зам волуш, болх бина саг ву и, вай тӀемалоша сдавать беш. Иза вай къоман а, вай пачхьалкхан а мостагӀа ву, предатель ву и. ТӀаккха хӀинца оцу Швецехь долу гӀуллакх ю, гӀуллакх ца хилла, кхуза вешина а цхьа покушение гӀерта бохуш. И даимана и покушениеш ян гӀерташ бу царна, и гӀуллакх ца хуьлу постоянно царна ян гӀерташ болу покушениеш. Вешина иштта цхьа покушение ян гӀерташ цхьа движение яра цаьрга кегийрхой тоже кхуза Германехь. Позитив яккха гӀерташ, шайн кехаташ дан гӀерташ бара уьш. Ну, кхузара Ӏедална хаьа уьш муьлш бу. Кхузара Ӏедало вайга хьа ца аларх, вайга хьа ца дийцарх иза, царна хаьа и уьш хӀун нах бу. ТӀаккха царна лур яц, позитив лур яц, но продолжать деш бу-кх уьш шайн пиар а еш, оцу тӀехь шайн хӀума даржош. Цундела и хӀума дийца а ма дийца, и нах тергал ца бар бен дарба дац шуна, хӀунда аьлча уьш кхузара Ӏедало я совца а бина чу бухкур бу, я вай цӀа ма дахана, тӀаккха уже ваьш вай цӀа а къастийр ду цаьрца уьш, Россия, ФСБ церан главный орган террористический признать дина, царна суд ма йиннехь, хӀорш автоматически дӀакъайлабойр бу. Вуьшта иштта лелош спектакльш ю-кх и цхьа аьшпаш бу, аьшпашна юкъе а ваьлла хьо и кего волавелча, хьоьга достаточно факташ яцахь, следователь хьо вацахь, хьо цу тӀехь болх беш вацахь, дуккха хӀумаш довзар дац вайн, тӀаккха вай дийцар бен хӀума хир дац цунах, дац. Цу хенахь и покушение йина аьллачу хенахь, Янгулбаевс, хӀинца тӀаьххьара цхьа вийна аьлла, Янгулбаевс и даржийначу хенахь, кхин проверить ца еш информаци, журналисташна и бакъо яцара и дан. Радио Свобода, Кавказ Реалии, Deutsche Welle, уьш кхеш, Медуза, уьш шаьш одновременно и дийца буьйлабелара, цхьаьний и шадерг даржадан буьйлабелара. И бохург ду, команда поступила, давайте, распространяйте аьлла, иштта даьржина дара иза. ХӀинца хӀун эр ду-м ца хаьа суна, Радио Свобода, ну, Кавказ Реалии, ну, хӀинца Янгулбаевс ша аьшпаш боьттинера боху, тӀаккха цо аьшпаш боьттина йолу информаци проверить ца еш, акхара яржа а йина цу хенахь, вийнарг хуьлуш. Иштта информаци хилар. Цундела гуш ду-кх шуна шайна а, наха охьаховший аьшпаш буьтту-кх. Ю, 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 ю. Аьшпаш буьтту цара, ткъа цара и аьшпаш буьттуш хилча, цара мел дуьйцург бакъ дац, аьшпаш хила йиш яц. Бакъ хила йиш яц, шадерг аьшпаш хилча. ТӀаккха хӀун дан буьйцу вай уьш? Церан поддержка а яц шуна, шуна цу чохь гуш волу 300 тысяч, 400 тысяч подписчики, иза туфта ю шуна полный. Во-первых, нохчашца, нохчий кӀезиг бу цу юккъе берш. Во-вторых, искусственно накрученный бу уьш. В-третьих, уьш искусственно накрученный хилара билгало хӀун ю, цара митингина, цара нах ара кхайкхича хенахь 100 сага а, 50 сага а царна ара волуш вац. ТӀаккха церан хӀун поддержка гуш ду. Цундела шайга фейк ю шуна, подписчикаш оцу тӀехь яздина хилар. ХӀинца кху тӀехь 35 тысяч лаьтта, 350 тысяч лаьтта, 3,5 миллиона лаьтта, разница йолуш хӀума дац, цифраш бен дац уьш. И цифраш искусственно яржаеш, тӀаккха ФСБ-на и болх чӀогӀа хаьа, ГРУ-на хаьа, ФСБ-на хаьа. Иштта и хӀумаш леладеш нах бу-кх уьш. И цкъа бусалба дин дуьйцу, шариат доцург, маж бахьанехь, шариат бахьанехь, шаьш къаьде, шайн семья, вахар, дахар дохадеш, бовда а бойту хьабогӀу уьш, юха демократаш хуьлу уьш, юха шайна луъурш хуьлу уьш, тӀаккха, ну, хьанах тийша, хӀун дуьйцур ду цаьрца? Бесполезно ду-кх цара дуьйцур. И цара хӀинца дуьйцуш дерг, хӀинца хьалха хилларг бакъ дацара, аьшпаш боьттинера боху Янгулбаевс. Сайн репутацин зе да, хӀара да, важа да ца волара со, предатели чеченского народа, иза важа. Судья кӀант ву и дуьйцург. Цига Нохчийчохь Ӏийна а ву и шен деца, шен дегӀ дӀакъаьстина вац, и шадерг ду охьахиъна, вай хӀун аьлла предательш, хӀун аьлла, тӀаккха кхуьн да мила хуьлуш ву, шен да ву аьлла ца деза цо дуьххьара предатель. ТӀаккха хьалха ас аьшпаш боьттинера, хӀинца ас буьттург аьшпаш бац цунна боху, хӀун къамел ду. И муха хуьлу тӀаккха? Я, может, хӀинца а бу ахь буьттург аьшпаш. Бан ма бу ерш. Шайга аьшпаш ю шуна. Эрна ла ца дийгӀар бен, цара юьйцург цхьаъ дош яц шуна. Уьш гӀаьскхи беллой бу, гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу. Нохчийн къоман дуьхьал нах бу уьш. Цундела болчу Ӏадбитар бен кхин ГӀуккха дац, цаьрца дац. Так. Ассаламу алейкум всем и привет. Ва алейкум ассалам. Чё? Ну что, Асан, ты один остался у нас блогер? Твой миллион долларов остался не у дел. Да, миллион долларов дац, это специально яккхий сумманаш юьйцуш ю, яккхий сумманаш, Кадыров иштта Ӏовдала вац, дуй, хьагойтуш цхьа хӀума доцуш, ахчанаш тийли, я, дӀадовла, и хӀумаш близко ма дац, иштта лелош ма дац. Иза суна хьахетарехь, кхузара Ӏедалан лелош спектакль ю, тӀаккха юха шаьш лелош долу хӀуманна, иштта цхьа отмазкаш юкъа ечча хӀинца, может быть, хӀинца суд хир ю, может, кхин хир ду суна, ца хаьа детальш. Цундела не трожь, вонять не будет олуш, цхьа гӀаьсхи, цхьа кица дукха дац. Ва алейкум ассалам, вопреки всему, дийза дера. Вот сыновья отвечают за отца. Не отвечают сыновья за отца, цу бераша шаьш шайн деца декъа дац аьлла цара дӀакхайкхада. ТӀаккха ма, ну, иштта нохчийн Ӏедалахь ду шен дӀа къасто, дӀа кхайкхо, тхо кхунах дац, тхо хӀара тхох вац олий. Ну, и дӀакхайкхеш бац уьш, иза дац тӀаккха. Ну, гуш ду-кх вайна иза, дац. Шена жима ахча деллийра боху, цхьа символично шена цхьа ахча деллийра эца. Цхьа и олаг, цхьа кхоьссина хир ю, юха цара и составлять еш йолу. Ну, короче, вай и дуьйций, вай просто царна уьш бийцаре, и рекламера бен кхин хӀума ца хуьлу. Просто абсолютно тешам болуш хӀума доций шуна, дӀахаийта просто. И дуьйцу ас тӀаккха, буьтур ю-кх вай уьш. Шадерг а гучудер ду шуна. Аьшпаш гучу ца болуш, ца буьсу шуна, ца буьсу шуна. Ва алейкум ассалам. Уьйцу дерс, салам хьан уьйцу. Так, что-то мне не верится, что им такие бабки дали. Не дали, не дали. Ассаламу алейкум, Асан. Теперь тройка сошлась, остался ты один, кому можно доверять, довериться. Ва алейкум ассалам, Руса. Тумсо не вёл такую же, чтобы они его так пытались убрать. И тут, и Тумсо вуй, иза цу Кадырове, Кадыров аьлча ма вай цхьа независимый цхьа фигура йолуш стаг хуьлу. Кадыров ша ву агент. Цу тӀаккха агент хилча, цуьнан куратор ву. А и кураторш, цу Тумсо кураторш бу. И всё. И говорят, аьлла, лордиг телефон тухал цуьнга, олу, цо телефон туху, иштта раскрутить во. Юха Шевченкига олу, юха вукхуьнга олу. ТӀаккха иштта раскручивать веш, иштта шай куратору шайга аьлларг деш. Кадыровс хьахаво, лорду хьахаво, вукхара хьахаво, иштта болх беш бара уьш. Но шуна ма-гарра, уже заврались так, уже шаьш мича боьлху а ца хууш, бердах бахана уьш уже, нахана уже дош ца хета, нахана бойзан, церан аьшпа а бойзан, уьш бойзан. Так, буьйстиг хуьлу хьан, хуьлу леди, марш йогӀийла хьо. Если шо бы по сценарию, всё было бы в тайне. Так, мичара. Чем если шло бы по сценарию, то всё было бы в тайне до сих пор. Да? Ва алейкум ассалам, Бамут, марш вогӀийла хьо. Нохчи нох вогӀийла, ша вега кел чу мел вогӀуш верг марш вогӀийла. Так, ассаламу алейкум. Так, так, мне, алейкум салам. Легендирование это называется. Всех их увели, пытали, потом они каким-то чудом все в разных частях мира оказались и при бабках. Да. И ахча иштта ара даккхалуш дац. ХӀинца мел чӀогӀа контроль ю хаьий шуна. Миллион долларш-м дуьйцура дац, 1000 долларов хьатаса хьовсал Россияра кхуза. ТӀаккха хуур ду шуна, мел йоккха проблема ю. 1000 доллар просто таса хьаьжча. Я вообще не пойму, как её можно принять серьёзно. Ну вот, некоторые принимали, ну, хӀинца вайза, бойзанера уьш-м, битийш, дӀабахийш. Старый фильм американский, там два человека искали дьявола, чтобы продаться ему добровольно. Ассаламу алейкум, Аслан чат, ва алейкум салам. Аслан, ну не факт, что трогать не нужно. Как бы в дискуссию по этой теме полезно, чтобы как-то выявить их ложь. Ну, да, нагахь хьахо дӀаала деза нахана хаийта дуй, но уже шаьш хьан гучубойла кхуьш кхин вай, кхин бийца, дегӀа доца дийца кхин хӀума доцуш ду хьуна цига. ХӀинчул тӀаьхьа Халитов, Абдурахман, Янгулбаев таг хетарг, таг хетар волуш вац со. Дика собар долуш хила хьо, Чечня, не Россия. Так, хьовса вай TikTok чохь хӀун до? Так, так, так. Келлачу мел веанарг, ша вега а марша вогӀийла шо. Салам алейкум, Асан. Хьуна, суна гина дац и ахча, может, это специально построено так? Ва алейкум салам, Мусаш. Суна ца хаьа. Специально дац иза. Иза шай кхин цхьа объяснение яц, лелош болу кӀур буй, иза только кхузара Ӏедало дело динчух тера ду царна, цхьа афераш цхьа лелинчух тера ду, тӀаккха цу и дӀадерзадеш, шайна юха а цхьа покушение гӀерташ, бай гӀерташ бу, кхузахь закрепиться дан дезаш бу уьш, кхуза Европехь, кхуза Германехь бу. ТӀаккха гӀуллакх ца хуьлу церан закрепиться дан. Кхузара Ӏедална хаьа и, церан хӀуъа леладахь, кхузара Ӏедална хаьа уьш муьлш бу. ТӀаккха Швеция самый толерантный, самый цхьа демократичный пачхьалкх ю. ТӀаккха цигахь хьовса уьш, цигахь гӀуллакх ца хилла, юха хӀинца кхуза Германехь хьийжа, Германехь гӀуллакх ца хуьлучух тера ду. Уьш шайн лелош шайн афераш ю. Аферисташ бу-кх дуй, аферисташ. ТӀаккха информационно цаьргахь ницкъ бу яржа. И хӀума яржа йо-кх цара, дац, тӀаккха и Радио Свободу, Кавказ Реалии, Deutsche Welle цара поддерживать бу уьш. Уьш простой, обычный аферисты, мошенники, гибнявые дуй, стукачи ю-кх обычные. О, грешник, хьо ма чӀогӀа хийцавелла. Ты был прав, ма эла ма ас вега. Ала иштта ма вацара. Аллахо йоӀарш хӀоттийна Тумсо. ЙоӀарш хӀоттийна, метта вовш вацара. ЙоӀарш хӀотта цхьа честь и деловая репутация, цхьа хӀума хила деза, этого нету у человека. Цундела там бесполезно. Сейчас где те, кто троллил Тумсо, да? Суна вообще адам ца хета, и Тумсо, и Закаев, боху Мусашис. Кто твой куратор, боху. Его Величество, господин чеченский народ мой куратор. Ассаламу алейкум, Асам, хьо нийса луьйш хилла. Ва алейкум ассалам, Якъуб. Баркалла, Якъуб. Ради рекламы, хайпа, ты же в курсе, банки не дадут им распоряжаться такими деньгами без контроля. Конечно, не дадут. ХӀинца со кхузахь Ӏедална вовшах ву, со политический убежище ю. Суна через суд зарегистрировать дина, правозащитная организация хьайиллина ас. И шайга долуш яц со банке а вахана. Аса банке сайн счёт хьайелла аьллачу хенахь, и счёт йоьллуш яц-кх суна. Суна-м хала ца хийта и ца йоьллуш, суна хаза хийта и сайн ца йоьллуш. Ма дарра аьлла, суна хӀинца кхин уьш цӀе яьлла болх болуш ма дац сан. Но соьга хӀун боху, хьай ша долу кехат хьагулде, хьо мила ву, мичара ву, чуть ли сай ша йолу биографи охьайийца езаш хьал ду. Иза яздина дӀаделла аса цара. Аса хӀун ала гӀерта? Банковский контроль чӀогӀа жёсткий ю. Аса нехан санна чӀогӀа контроль а ду и ша долу хӀума. Цундела иштта ахчанаш, миллионаш дӀакхуьйсуш, хьакхуьйсуш, и миллионаш аьлла вайнаш, цхьацца берш боху буй ахчанах Ӏехалуш. Цуьнга ахчанаш ду, хӀара ду аьлла, цхьа хӀума моттийта, тӀаккха и сумма йоккха хилча, привлекать внимание, 50 долларов, 50 евро потолок яра, например, цуьнан шен мах буй, цундела миллионаш, миллиардаш, уьш туфта всё, да. Ты был прав насчёт других. Ну почему же они такие алчные? И что дальше будет с ними? Суна ца хаьа, что будет, почему они алчные. Ша вега разный ма вуй саг. Суна ца хаьа шуна. Ой, да. Дальше дег. Дальше дега. Дела ша воцчунна бен ца хаьа, уьш шайн Россия дӀагӀур бу-кх, я Турция дегӀабойр бу, хьан хаьа цара хӀун дийр ду. И спектакльш лелае шайна дош хета дац. Ну, церан понятешкахь муха ду ша, типа, Кадыров Ӏехавина шаьш, цундела чӀогӀа бу тӀаккха, бохуш сан къамелаш ду. Хийцамаш ма хилла вайна. Ричард Эрлих, Тумсик мукъадаккха бу бохуш ма дара шуьга. Дам дари ца теша кхара нах. Нет, у нас раздроблены как никогда и настроены друг против друга. Это очень печально. Единство хила ю вайн юкъера гӀаьскхи агентура вай дӀаяккха. И вайн уьш ма яц, яци, цу тӀехь вай реза дуй, цу тӀехь барт буй вай. Всё, дӀадаьлла ду-кх шуна. Вайн юкъе барт ца хила йиш йолуш хӀума дац-кх. Вай гӀовшенна, вай цхьа нохчий ду, вай цхьа гражданаш, цхьана пачхьалкхан нах ду вай, вай хӀу къийсар ду вай. Вайн юкъера цхьа хӀума нислахь, шина саг дов далахь, гӀовшенга вас хилахь. ХӀинца ас, например, Закаев поддерживать вина, цхьацца болу наха синца соьга телефон еш, со къинтӀера вохуш бу, шаьш соьга дийцина долу хӀумашах, потому что они думали, со ваийтина ву. А тӀаккха на самом деле са а царна дегабаам хила йиш яц, хӀунда аьлча со а кхета веза, Закаев войуш болу нахана, Закаев санна болу нахана юххе ваьлларг и санна верг хила везаш ву. Но, с другой стороны, иза гой шуна, дуккха а нах кху чохь берш ситуаци ца кхеташ бу. ТӀаккха объяснять дан деза кхин, кхето беза кхин. ХӀара болх бу-кх вай беш берг. Цундела вай, вайна гуш дерг а, вайна хууш дерг а, вайна довзийта гӀерта-кх вай. Вай цхьана хӀуманна тӀехь берт гӀур долуш, цхьана хӀуманна тӀе догӀур долуш. Цундела тахана суна а баьхна хӀинца, цхьацца болу наха чохь охьахевшина, сан Москвахь а, Грозный Сити цӀенош чохь а сан офис ю, сан цхьа юридический услугаш ю бохуш, суна яза а деш, доказывать деш, цхьа суьрташ чу а кхуьйсуш, да, цхьана цхьа выпискаш, цхьана чу а эц. Ну, сан фамилия йолуш нах хир бу цига, ну, даже со ца кхийтарх цу тӀехь, именно са хӀунда ю боху теша. Ну, ФСБ, ну, чу кхуссу иза. ТӀаккха цхьаммо хьа а кхочий, цхьа шен мелла разбираться а ца деш, а, всё, хӀара гучувелла, олий хьан чу кхуссу, яржо иза. Иштта дӀадуьйту и хӀума. Ну, сан яц, цхьа хӀума яц сан. Ну, цара суна и дийцина, интернет чохь дис ма дисний цара и дийцинарг. ТӀаккха а со вас а хила лийла веза, ца веза, сан цаьрца къийса хӀума дац. Цхьанница а дац сан къийса хӀума. ГӀаскхаш цӀе вац сан. ГӀаскхаш цӀе вуй тӀаккха и россиянин ву, а россиянашца вай хӀума хир дац. Всё. И цхьаъ ду-кх. И цхьа къастам бу-кх вайн юкъахь хила безаш берг. Строго-настрого. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша войла. Бабки, бабки, Аслан. Да, ахча ду-кх ша дерг, ахча ду-кх дезарг. Так, вайша оха вайна, капитальный хета красавчик. Цо ахча даьккхича хӀара и санна верг ву. Цо ахча даьккхича цунна мегаш ду иза, дуй. Бен да а дац, нах лебина, нах тӀе а хӀиттина, цхьаъ ву яздеш. Цхьа 1000 евро донаташ яхьийтинера ас цунна боху, хӀинца суна юхалур дарий цийша, хӀинца де эшна суна боху. Иштта нах лебеш, нахера донаташ йохуш, ахчанаш дохуш Ӏийна ву, хӀинца миллион даьккхина боху цара, хӀинца а гулъер ю и донаташ. Кхетий шу, хӀинца а луш берш карийр бу. Лицемерие гучуяьлла, гучу дуккха ю, Якъуб, гучуяьлла. Просто шу ца кхетар, шу ца тешар ас и дуьйцучу хенахь. 3 шо ду ас и дуьйцу. Сайна уьш бойзанчул тӀаьхьа, сайна вовза мел вайзнарг, гӀазкхий связи мел ваьлларг ас дӀакхайкхош ву сразу же. Сразу окху чохь, эфир чохь дац. И Ӏадуьйтуш ву. Просто шек волий со царех. Например, и Курочкина бара-кх шуна. Ша долу хӀума суна предлагать ду. ХӀинца ас мел беш волу болх, текст язъя, видео яккха, и хадия, иза цунах клип я, ша дерг дан. Хьуна хӀун оьшу просто, скажи просто, дай идею, просто багара хьайн дош арадалийта бу, иштта дел бу-кх уьш суна гонда. Цхьа а хӀума ца оьшу, всё, Ӏад уьйлаш аьлла, Ӏад битам бу, муьлш бу суна шек ма ваьллинехь. Пока полный доказательство яц, но некъаш тӀехьа хьо юкъахь воллуш хилча, хьо кхета. ТӀаккха сан образование ю иштта аца тӀехь суна, церан лелаш дерг, церан цхьа жиммал со тӀехкхи волавелча, ас уьш Ӏад буьтуш бу тӀаккха. Сел вай сайн тӀехкхуьу, тӀаккха даго хьоьху, хӀинца уже опыт ю. Взглядом хаьа, взглядаш ю церан, церан взглядаш кхета волавелла со. ХӀинца дуккха хӀуманах кхета, хӀинца Ӏемаш вохуш ма вуй со. Церан взглядаш, церан оценивать дор, церан мел лелаш, ша дерг дийца ца лаьа суна, хӀунда аьлча кхин а дальше шайн болх бийр ма буй церан вайн дуьхьа. Иштта вуй лаьтта беш, ас дӀакхайкхабо. Просто ца теша нах шена галлалц. О, хуьлийла дац. Иншааллахь, машаллахь, бисмиллахь, хӀун динарг бохуш цо къамел дича, всё, хӀара-м бусалба стаг ву, кхо аьш буттар бац, о, шела дуста нохчичо. Нохчий иштта бу, нохчий аьш буттуш бац, нохчий цӀена бу, лицемераш бац. А цу нахана и хӀума хаьа. Вай шадолу хӀума хаьа, вай тӀаккха вай использовать до. Цхьа хӀума святой дац. Цхьа хӀума вай тӀемалош прослушивать беш, уьш байитан нах бу уьш. Кхийтий шу? ТӀаккха кхин хӀун дуьйцур ду цигахь? Кхин цара миллионаш дийца хӀун а дийца. Уггар вай геноцид, вайн йоьдуш, вай тӀемалой бойуш хенахь, электросвязехь, прослушка, телефонаш прослушивать еш, болх бина ву-кх и саг замдиректора. Директор гӀазкхи Игорь Шмаков хилла ву цуьнан. Бусалба ву, мой брат бохуш Ӏаш ма вара и цуьнан. ТӀаккха шу ойла еш, кхин дийций дегӀий хӀума ма дац цигахь. Кхин цо хӀинца миллионаш цо лечкъадича, цо хӀинца инсценировкаш йича, спектакль шиттича, хӀу айжа, хьанна сийнах цецвер ву кхуза. Шега телефон мел тоьхнарг, шена донат мел елларг, ша шеца мел хилла связехь, и ша верг сдавать вина ву кхуза. ХӀинца кхуза Европехь волуш дуьйна да. Кхийтий шу? Вай пострадать мел веш верг. Хьал беговой дорожки тӀе ваьккхина лелийтинарг вари, иза оцуьнан связехь хилла, иштта гучуваьккхина ву боху. Иза, тӀаккха и шадерг хууш ма ду, гучубахарш и, там, еттарш и, чубохкарш и, дац, нах байитан прослушивать еш, вай тӀемалой дукхахберш телефонаш тӀехула ма байара, телефон прослушкаш еш. Кхин хӀун дуьйцур ду вай? Кхин хӀун дуьйцур ду вай? Кхин дийца, кхин дегӀий доций хӀума ма дац цига. Лицемерш страшный. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, ТТ. Аслан, воздай хвала Аллаху за то, что Аллах вывел наших врагов на чистую волю, на чистую воду. Воздаю Аллаху. Бакъ ду-кх иза. Дала хьан гучубохур ша берш-м. Аьшпаш Дала гучубохур бу аьлла ма ду. Явилась истина, и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель аьлла. Къуръан чохь дешнаш ма ду. ТӀаккха хадисаш тайп-тайпана хила йиш ю, Къуръан тӀехь дерг стопроцентный бакъ ду. Вай теша цунах далахь, вайна и бакъ ду. ТӀаккха цу тӀехь бохуш ма ду. И аьшпаш гучубойр бу. Бойр а бу. ТӀаккха, ну, цхьацолчун мега и аьшпаш дац. Мега и цхьацболчара. Закаев кресло дезаш вара, Закаев ас аьлча ца тешара сан майра боху Сарах Мона. Да, цо а хаза локху бакъдерг дийцича. Так, ас дӀалуьйшучунарш. Аслан, время покажет. Я не думаю, что Закаев работает на русских. Вот Ичкери кӀанта Тумсо хӀинца кхетта ву-кх и ролик шарна, хӀинца уже шарна кхеттара. ХӀинца окхунах кхетаза вара. Понятно, собар дийр ду-кх вай Ичкери кӀант, хьо кхетталц. Хьо кхетаран вогӀун хьайн шек. Хьо непредвзятый а валахь, хьо объективный а валахь, хьо независимый а валахь, хьо 100% цунах кхетар ву-кх хьайн шек дӀа ма валла. Жима собар дийр ду вай. Уже Ӏемаш лаьтта вай собар дан шу кхетталц. Мне очень обидно за вас, бо. За нас, бо, куда? А за себя тебе не обидно? Ва алейкум ассалам, Зумсо, марша вогӀийла. Так. Ассалам алейкум, Аслан. Мы с тобой виделись в Алмате, парк Горького, в 97-м году. Правда всегда побеждает, Дала аьтто бойла. Ва алейкум ассалам, Ник Кольтон. Никогда в своей жизни не был в Алмате. Никогда. К сожалению, наверное. А со путать тухун цхьаьнца. Тема тахана свободна ю, кхин хӀун название туьллур ю ца хиъна, дац иштта дӀа йита-кх аса, сайн цӀе а яздина. Свободный тема ю-кх тахана, къамелаш дийр ду-кх вай. Ша таг хӀума йолу нохчий даго вуьтур вац, я яхьо вуьтур вац, гӀазкхи Ӏийгӏинехь цаьрга ахча даккха, Ӏийгӏина цаьргара ахча даккха, ша уьш йолу боьха хӀума ца хилча, боху Чечня не Россия. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Муслим, марша вогӀийла, хьо а вогӀийла, ша вега а марша догӀийла, шу вежарий, йижарий. Сколько лет было Тумсу, когда он приехал в Европу, и до этого успел поработать директором связи? Это сколько ему тогда было лет, и как в таком раннем возрасте его ставят на такую должность? Да, леди, совершенно верно, совершенно верно. ТӀаккха связь боху, любой связь, не только Россия, любой пачхьалкхе хьаэцийша связь, иза спецслужбаш карахь хила йиш ю. Связь — это информация, информация — это оружие. Иза цхьаннига кара дӀалуш яц связь, дӀаяла йиш яц иза. ТӀаккха юьйцу геноцид а йолуш, цхьа нохчи юххе вуьтуш а воцуш, ша воцург, иштта дарже мича хӀоттийра ву? Аш шу дуьйцу дийца, чӀогӀа проверен, не просто ша ву иза. Ша иза, ма бо молодой хилла цу хенахь. Ши чурани хьадохуш ду и хӀума. Ши чурани. Иза просто так дац иза. Дуй, иза нениш ю боху цуьнан ФСБ, кхечанхьа боху суна биргалца, боху, дуьйцу-кх иза дац, но просто так хуьлийла дац, иштанаг хьаэца. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Альфа. Марша вогӀийла, ша вега керла чу мел веанарг. 15-рублёвый чу баьккхина, баьккхина ТТ, 15-рублёвый. Асан вай общий ситуаци йийца вайн, бо Ичкериг Антон. Ичкери, вай общий ситуаци муха юй, хила йиш йолчуьнга хьаьжча, чӀогӀа дика ю. Ну, хила езачуьнга хьаьжча, чӀогӀа дика яц. Но дика яц бохург ду, вай шадерг дика ду. Главное, мы разобрались, аьшпаший, лицемерший, мостагӀий Дала гучубохуш бу, шаьш гучубохуш бу. ТӀаккха вай хӀора дийнахь, шаг за шагом, эр ду-кх цуьнга, вай цӀа даха, вай герга доьлхуш ду. Россия Украинехь хӀаллакъеш ю, гӀаскхий бойуш бу, хӀинца и Пригожин бохучу вахар, иза къамел ди, селхана сомара. ТӀом сацо беза оха меттехь, оккупаци а дина, хӀинца хьаяьккхина йолу территори тӀехь закрепиться а дина, кхин чу а ца гӀерташ, Бахмут яьккхинарг яккха ца гӀерташ, йолу территореш хьа а лаьцна, мобилизаци йина, дин Россия къам мобилизовать дина, и территореш хьа а лаьцна, юха украинцаш хьа чу гӀортахь, царна дуьхьало еш цу меттехь тӀемаш беш, иштта совцабан украинцаш. Вот и план яьккхина цара, да. Церан и план ю. ТӀаккха иза, ну, военный план эр ду. А есть ещё стратегический план ю. Стратегический Россия эшна ю. Россия экономика шен демаре дӀайоьдуш ю. Россия адам доцуш ду. Россия, внутри России закручивать еш, гайкаш ю, усиливать еш, репрессеш ю, расстрелаш юлийр ю. ХӀинца мораторий на смертный казнь дӀа а яьккхина. А вай к этому времени, хӀинца вай муха хьал ду хаьий шуна, 91-й годе тӀекхочуш санна, хӀинца, ну, хьалоцур-кх вай, допустим, 89-й год хан ю-кх хӀинца. 79-гӀа шо хуьлура-кх, 1979-чу шарахь муха хир ду, Советский Союз йолий. Иштта хьал ду. ЙоьгӀна ю Россия, Российский Федерация уже йоцуш ю шуна. Иза цхьа шо хьалха бохуш ду шуьга, даже ши шо хьалха, уже нет такого государства. Как не было в 89-м году, Советский Союз йоьгӀна яра. Просто массарна ца хаьара иза. Массеран а бала ца кхочура цу хӀуманна, тӀаккха тийша а ца тийшара, хӀунда аьлча цкъа юхавар пропаганда ма яра, цкъа юхавар яц Советский Союз, мощный ю, туда-сюда бохуш. ТӀаккха цхьацца болу нохчий карабо вайна, Россия чӀогӀа ю, ядерный держава ю, хӀара ду, важа ду бохуш. Яц Россия, чӀогӀа яц, йоьгӀна Российский Федерация государство йоцуш ю шуна уже. Стопроцентно по факту ю шуна. Другой вопрос, как долго это будет происходить. Год это будет, 3 года или 5 лет. Байдено 5 шо а эла цкъа. 5 шарахь, короче, движение хир ю. Может быть, 5 шаренга дер ду иза. Может быть, 3 шаренга дер ду иза. Ца хаьа вайна, мел хир ду. Но сам факт, вай хьала 89-й год тӀекхочуш санна ю, но плюс хӀун ду? В 89-м году Советский Союз юхавар ю аьлла нах кхетанчу хенахь, цхьацца болу нах, хӀуманах кхеташ болу нах, цу хӀуманна юкъахь бохкуш болу нах, царна хаьара и юхавар ю. Церан хӀун проблема яра? Не было кадров, Советский Союз йоьхучу хенахь, вай маьрша а долу охьахевшича, вай государство вай дӀакхолла, кадраш беза вайн, специалисташ беза вайн. Хьо мел чӀогӀа патриот вала, хьо мел чӀогӀа дика саг вала, цӀена саг вала, бакъдерг дуьйцуш вала, хьо муха валахь, хьуна болх бан хууш ца хилча, это плохо, это будет очень плохо сказываться. И цхьа проблема яра. Цундела КГБшникаш бисар вай власти 91-й года. Архиваш ФСБ-ра, Басаевс цара чу а бахана хьаегӀар. Но царна суд ца йира. Уьш суд боху ду, люстрация ца йира, дӀа ца кхайкхабира, дӀакхайкхабан безаш хилийра. Но уьш цу хенахь дӀакхайкхабинехьара, вайн юкъахь хӀинца Ӏаьнна долу цӀий Ӏаьнна дацара, тӀаккха вай уьш дӀакхайкхабинехьара, тӀаккха цӀий Ӏенар дара, реально гражданский война хир дара. Ша вега шен чӀир цӀа яа аравер вара. ХӀинца дуккха нах ма буй вай байана. А дуккхачу нахана ца хаьа шайн вийнарг хьан вийна, муха вийна. А оказывается, сосед хуьлу мотт тоьхнарг. Я кхин хуьлу, я иза хьан ямаркӀера охьайилла и досье, я интернет чу хьалтас и досье, хьан соседо, и мотт тоьхна хьан чуьра саг дӀа а вигна вийна аьлла. Вуьтур вуй, вуьтур вац. Вуьтур вац. Вай Ӏедале дов ма хир дац. Ша чу валла а вуьйр ву дӀа а вахана Нохчийчу. Ша чу вуллар вуй, чу ма валла ма веза и, незаконно цо саг веха. Решение суда йоцуш, хӀара доцуш, важа доцуш, законца вай деш ца хила. Но и шена и хила а дийр ду. Шен чуьра зударий, бераший дойур доций ма хаьа цунна, шен хӀуъа хила, плевать аьлла, дӀа а вахана цо и дийр ду. Цунах а лардала дийзар ду вай, это другая история. Короче говоря, вай кадраш бацара, цундела КГБшникаш бисара. Советский Союзан гӀо деш Америка яра. ХӀинца в корне хийцера ситуация. ХӀинца Европехьа, Россияхьа, Турцияхьа, кхечу махкашкахьа, Америкехьа вай молодёжь ю. Мотт бийца хууш ю иза. Какой-никакой даже гимназия, школьное образование кхузарниг дика ю, Европерниг. Университеташ яхана бу вайн нах, университеташкахь вайн шорта нах бойзан, меттанаш хаьа вайна. ХӀора дуьнен чохь, хӀора пачхьалкхе, уггар жима европейский пачхьалкхехь нохчий бу, церан меттанаш хаьа вайна. ТӀаккха вай ваьш специалисташ дацахь а наг санна, вайн цаьрца бийца мотт хууш хилча, вай пригласить ван йиш ю. Датский учёный пригласить ван йиш ю, вай шведский профессор пригласить ван йиш ю, вай немецкий инженер пригласить ван йиш ю, вай ахча а делла, зарплата а делла. Хьан вола болх бе тхуна аьлла, цхьа цуман управлять дан, кхидерг дан. ТӀаккха вай специалисташ болуш бу. И самое главное, Америки Россица дов ду. На непримиримых чӀогӀа дов ду России, Америки. Украина ю, юкъа лаьттаг, но Америки ца ду. ТӀаккха хӀинца Гудков бохуш ву, генерал КГБ, ФСБ. Кутаевера доттагӀа волуш. И цо фактически сомар дийнахь ю кхин видео чохь цуьнан. Интервью ша луш боху цо. ХӀуъа дай вай берт дагӀийта боху. Кнуттам еттара аша тхуна боху цо, пряник хила ца еза боху. А Америка вообще къамел деш яц. Америка полностью дӀахадийна цаьрца дерг. ХӀинца шуна мел гуш долу и гӀаьскхи оппозици ю бохуш вай КГБшникаш юй, а уьш ша 95% уьш КГБшникаш ю. Вай нохчашна юкъахь бу, иштта дукхахберш, хьагуш берш буй вай, политический, активный, там, и ша болу, уьш дукхахберш ша, цаьрца цхьана агӀо маза болуш бу, гӀаьскхаш царна. Иза цундела йиш ю вай, детектор лжи и нах юкъе дӀабаха, гучубаха. Короче говоря, оцу Американо ца боккху цаьрца цхьанна агӀо барт. Американо хӀун боху? Русская Народная Республика в пределах там Московии, Рязанской области, там Новгородский, там туда-сюда, иштта и меттиг, Рязанский, Тверской, и меттигаш вовшахтухий шайн баха боху цара цаьрга. Всё. Дальний Востокка цхьанна кхочур ю, Сибирь вукхарна кхочур ю, а Кавказ отделить ца дийр ду. И вот мы тахана вай кхета деза кхунах, что вай организоваться а дина, вайна юкъахь болу барт буй, иза чӀагӀ а бина. А и чӀагӀ маца лур бу, вайна юкъера агентура дӀаяла. Юха цу тӀе доху иза. Вот и ду-кх хӀинца общая ситуация, хьагийча хьагуш ерг иштта ю. И у нас есть время. Цхьа шо ду иза, я кхо шо ду иза, разница яц. Но тахана кхо шо даьлча, я пхи шо даьлча хиндерг вайна хууш далахьа, а уже приблизительно уже вайна хууш ду иза, хӀунда аьлча дуьненан юкъара архитектура мировой безопасности хуьйцуш ю. Потому что ООН архитектура безопасности, иза цо сохранить ца йина Россию, нападение йина, кхин а дина, важа дина, всё, Россия дӀайоккхуш ю, дӀайоккхур йолуш ю. ТӀаккха в таком случае новая архитектура мировой безопасности, вовшен наха тӀомаш ца беш, барт бийр болуш. ХӀинца дуьнено вовшен тӀемаш ца бо, 21 век ду вайн. ХӀинца финансовый тӀемаш бо. ХӀинца хьоьга ахча алсам дала хьо ву чӀогӀа. Хьалха армеш царна хуьлура, хӀинца ахчанца хуьлу. Иза более гуманный способ ю. Цундела а вай жима пачхьалкх ю. Вай жима къам а ду вай. Ну, каждый генерал а ву, каждый способность йолуш а ву. И нам нужно в этом новой архитектуре мировой безопасности, нам нужно своё место занять. Всё, занять вай муха йийр ю? Вай наци ощущать да, вай ваьш вай наци а хетахь. Вай цхьа барт а хилахь, хьалха Дудаев волуш хенахь вай хила болу барт буй, цу хенахь санна вай барт а хилахь. Всё, вай считаться а дийр ду, вай лорар ду, вай кху дуьнен чохь неограниченный возможность хьаелло вай. ХӀинца вай йоцу возможность юй, хӀинца тахана Европехь ду-кх вай, дуй, та политический убежище еш а бу, гражданствош еш а бу, местный государствош. Церан уже хьаелла возможность. Но церан тыл яц. Они должны быть из Германии, валлахӀи, немцу Германия, ну, прикрывать то визит, да, мощный паспорт ду, мощное государство, ю шадерг а ду, но всё равно это не твоё, хьан яц иза. Хьан яц иза. А если у тебя будет свой тыл, хьай цӀахь поддержка йолуш, хьай нах болуш, шадерг а долуш, вай кхуза хьадаьккхина первая волна иммиграции. Первая волна иммиграции, иза уггар халониг царна ду. Вторая волна попроще ду. А потом вот второе поколение уже. Третье поколение уже всё, можно считать, и нах уже 75 лет дийза цу юкъе. Цхьа чкъор 25 лаьрла, ну, первая волна хьадеъча. Уже кхиъна нах бу уьш, ши чкъор лорар вай тӀаккха 50 шо хан еза цигахь. Чтобы и хьаеана йолу и тоба, и иммигранташа, уьш ша уже на равных цу бухахь долу къоман царна конкурентный а болуш, развиваться церан дала далур долуш. Мотт а хаьа царна, связь ю церан, и ма ю главный наг. Школера, садикера, сосед, университетера, кхечанхьара, хьайн дӀатосуш болу маьрша бу уьш, хьан дас дӀатосуш болу, я хьан дедас дӀатосуш болу мазош ду уьш, связь ю уьш, паутина ю хьайн дӀатосуш. Цундела вай государство вай хилча, тӀаккха вайн атта хуьлу, тӀаккха на равных, например, Германи санна хуьлийла, я Израиль санна хуьлийла, без виза лела йиш йолуш паспорташ хуьлура-кх вай нохчий. ТӀаккха хӀора пачхьалкхехь вай посольство хуьлу. Тахана харцо юьйцу хьоьга. Хьо нохчи вара аьлла юьйцу хьоьга, я хьоьгара цхьаъ даьлла юьйцу хьоьга. Хьо хьайн посольство вуьйта, хьоьга ахча дац адвокат лаьцна. Хьо хьайн посольство вуьйта, кхин хуьйцу, кхин хуьлу, масанна хуьлу. А кхузахь вай как бы, как от россиян хуьлуш ду. ТӀаккха в этом, ну, первая волна ещё это трудно. Ну, наша задача тӀом ца беш, ТӀом ба Кадырова, лелла ба иза, уьш дӀабагӀий, там, чу а дахана, кортош дагӀий. Это не задача номер один. Иза вайн уьш дац. Жоьпе уза ба ца беза бохург дац, уьш обязательно цхьаъ валийта мегар дац. Цхьаъ, царна тӀе болх бинарг вуй, вий вийш вац иза. Хотя бы цуьнан фамили, цӀей, сурти дӀатоха дезаш ду, специально сайт а йина, цу сайта тӀехь хӀара саг гӀазкхашна тӀе болх бина ву аьлла, дӀатоха дезаш ду, дӀахаийта дезаш ду, дӀавовзийта дезаш ду. Но уьш вий веза бохург дац. Ну, валийта мегар дац. А задача номер один, чтобы наказать виновных, вай вийна волу 300 тысяч сагах. Церан цӀераш, цу юкъе Кадыров вар боху шуна, цу юкъе ГРУ йоху шуна, цу юкъе ФСБ йоху, ФСБ самое главное ю. Уьш боху политический, военный российский силанаш боху цу юкъе, предательш боху. Вот иза дай, хӀинца Украину суд еш хенахь царна тӀехь. И хӀума а дан деза вай, и хӀума динчул тӀаьхьа, вай государственность укрепить ян еза вай, вай пачхьалкх вай признать йийр йолуш. Цу тӀе болх бан беза вай. Политически, правовым, дипломатическим путём. Не зайти в Росармию собрать, быстро забежать, Кадырове кортош дахана, а дальше что? Дальше хӀун хуьлу? Дальше бардак хуьлу. Кадыровар дӀахьокху, тӀаккха старый советский кадраш бу, КГБшный, которые против, и Закаев шина иза гонда гулбеш бу уьш, гулбина цо уьш. Уьш хьа а баьккхина, цара вайн юкъа юха питана дуллу, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, вай генералаш бар, тӀемалой бар, вай дар, вайгахь шадерг а дар. ХӀун хилар? Просто вайн юкъе питана диркх. И всё, мы не знали, кто враг, мы не знали, кто друг. Бардак хиларх цунах. Другги царна дов долар, потому что вай характерш хала ю, вай сегӀа а ду, вай чехка а ду, иза вайн юкъе питана дан вообще проблема яц. Васса а вайн атта хуьлу вовшен, шадерг хуьлу. А хьан мостагӀа, агента, иза хьуна хьестало, и хьоьца дика хуьлу. Аслан Масхадовн гондахь 50%, тахана дина ас къамел, 50% хир волуш агентура яра гуллинарг. Ну, уьш хьесталура Асланин. Дудаев хилла йолу команда, халла Дудаевс вовшах тоьхна йолу команда Масхадовс дӀахилира, тӀаккха шенаг вовшах туьйхира хӀинца ша шен новый команда хир ю аьлла. ТӀемалой тӀемаш бина, ша берш дӀа цӀа бахийтар, царна я пособие дацара, я поддержка яцара, я цхьа хӀума дацара. ТӀаккха криминал лело воллура цхьацца верг. Цхьаннен билла бехк бац, цхьацца верг шен чӀир цӀа ян воллура, цхьацца верг кхидерг ву, шен по инерции ма дой, и ши шо, кхо шо бен ма дац цига хилларг а вай, межвоенный период бохуш йолу хан. В руинах полностью, йогӀина полностью, цхьана конецера вукху конец кхаччалц хьагуш гӀала ю, аьри, ейса аьри ю хьагуш, шера аьри ю хьагуш, ахча а дац. Ахча Россия ю вайн луш ерг. ТӀаккха иштта бардак хилар вай цунах. Цундела вай ни в коем случае силовым путём. Силовой хила езар ю, иштта аьлча а тоже цхьа силовой хир яц, мотт мегар дац. Дера хила еза, арми хила ма еза, полици хила ма еза, спецназ хила ма еза, спецслужба хила ма еза. Без этого цхьа государство хуьлуш ма яц. Но это должно происходить так, чтобы в рамках закона, чтобы порядок хир йолуш. Не со чӀогӀа ву соьгахь, 100 саг ву тӀехь а хӀоттина. Масхадов волу юкъахь, вай шина тӀаман юкъара хан ю-кх иза. Цу хенахь Масхадов президент волу хан юкъахь. Хьуна тӀе яхьа лаьтташ 100 саг валахь, хьо чӀогӀа ву, хьуна тӀе яхьа лаьтташ 10 саг валахь, хьо гӀийла ву. Ахь саг а тӀехь лаьтташ воцчу хӀун дан деза тӀаккха? Иза вообще ван а вац. Цуьнан карахь хӀума дан а дац. Это бандитизм, это незаконно, это неправильно. Кадыровн шен нах бар вукхеран, шен нах бар вукхеран, Ахьмад Кадыровн. Кхинаш бар, кхинаш бар, иштта лелаш бар, бандаш яра уьш. Это так не может быть. Кхетий шу, это не должно так быть. Ша верг а хӀинца, например, хила веза первый лицаш охранять бан беза, президент ларван веза там, кхин а веза там, кхин а деза. Депутаташна уьш яц охрана. Может, цхьа саг хилахь, шен гергара саг, зарплата а хӀоттийна юххе ваьккхачарна. Кхин вац, кхечун вац, кхечун вац. И ша волу саг цунна гондахь верг вуй, и зарплата а луш, цхьа ахча а луш, лелош ма вуй. Уьш ша силовой структураш юкъе а бахийтина, чу гӀазкхаша чу йоуьйтуш йолу агентурани, разные диверсанташни дуьхьал болх байта безаш бара цаьрга. Они должны были воевать. Царна дуьхьал беш саг а вацара, гӀазкхий шайна ма тову агентури, диверсанташи чу а бой, шайна луъург хьа а дой, мажош охьахецна, Цхьаъ-шиъ нохчийн мотт бийца хууш хуьлура, иза йихкина повязкаш йолуш баьццара. Тхо чӀогӀа нах ду, тхо бусалба нах ду, хӀара ду, тхо жамаӀат ю бохуш. Хьо вообще ва мила ву, хьо мичара ваьлла? Аьлла, разобраться деш дацара. ТӀаккха къоман къам дӀадирзара. Хьо чӀогӀа хиларх тоьаш дац. Хьо хьайн дуьхьа лелаш вац. Хьо хьайн дуьхьа лелаш вуй, ара а валий, гайта тӀаккха, хьайн кудало. Къоман дуьхьа лелаш ву хьо. Къомо лелийча ву хьо. Хьо цунах ца ваша, цу къоман хьуна и дош ца хета. Цу къомо и къам хьоьгара дӀадоьрзи, уггар оккхал авторитеташ, уггар чӀогӀа болчеран хьал дӀадолу, тишло. И адам ду и гӀо деш дерг. И адам ду страдать деш дерг. ТӀемаш бан иштта, воинаш бацахь, ша верг хуьлуш вац воин. Тахана и тӀом гинчунна хуур ду. ТӀом ирча хӀума ю, страшный хӀума ю. Кху дуьнен чохь цул страшный хӀума цхьа а дац. Хьайн махкахь хуьлуш болу тӀамал страшный цхьа хӀума дац. Хьай ша дерг а догӀина хӀаллакдеш, вуьйкуш, вагош, бераш, зударий ша дерг хӀаллакдеш. Инзаре ирча хӀума, тем более гӀаскхашна тӀе тӀом балахь. Цхьа а дин доцуш, цхьа а закон доцуш, низам доцуш, цхьа а правила йоцуш, буьйхуш, аморальный ублюдкаш царна тӀом беш хилча. Иштта хӀума ду. Иштта ду-кх шуна хьал, давайте шу комментареш юьйшу ас, вай цунах кхета а кхетта, меллаша цу новкъа тӀехула дӀагӀерта деза-кх вай. Тахана юха а боху ас, суна, например, окху юкъехь хӀара кегеш, лохуш, хьош кху юкъе суна карийнарг, вай президиум ю. Аят Идигов ву, президиум правительства. Уьш хӀинца сан канал задвигать до-кх хӀинца, Россияхь ца магадо, суна ца кхуллуш хӀума а ца дуьйцу, сан Москвахь бизнес ю, гӀалахь бизнес ю, хӀара ду, важа ду бохуш а дуьйцу, со ваийтина ву боху, Закаевн гона ву, Закаев ша а дуьйцу. Ткъа массара а уьш дуьйцучу делахь, кху дуьйцург бакъ ду олий хета нахана цхьацца болчара. Иштта ас Ӏаядина цу президиумна дийца, соьга сайга а дийцина, суна сайна а дуккха хӀумаш, моттарш лелийна, иштта тардеш цунах дац. ТӀаккха разобраться дина вай. Разобраться дина. Тахана Ӏаяд вай принципиальный волуш, легитимный волуш, гӀаскхашна главное вохкавелла а воцуш, вай хьалха а ваьлла, вай президиум ю. И президиум вай ориентироваться а деш, грамотный а волуш, самое главное, в отличие от Закаева, дикка юридически грамотный. ХӀинца ас, например, Сайд-Амин Ибрагимовс баттахь марш йира ас, правозащитнику, учёный, право, там, иза важа бохуш шайна, и хӀума бахара цо. ТӀаккха за всё это время ша кхуза Гамбурге веача хенахь, кхузахь цхьа офис хьайоьлла вай аьлла, иштта цхьа движение йира оха, правозащитная организация. За всё это время суна цхьа документ ца делла Сайд-Амес, цхьа кехат ца довзийтина суна Сайд-Амес. Ша со учитель ву, ша хьуна довзийтар ду, ша дерг болуш. Вот масийтта батташкахь, шарахь, шина шарахь лелаша цхьа документ, цхьа хӀума, цхьа хӀара ду хьуна аьлла довзийтина дац. Ӏаядиг ас ши дош аьлча, суна Ӏаяд раз, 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 раз аьлла, ши дош аьлла, суна уже масийтта документ хьакхваьссина, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду. Хьан дийца, хьан хӀума хилча, хьан бийца бух хилча, иштта хуьлу къамел аьлла гӀерта со. Иштта хуьлу профессионал, грамотный саг. А суна и важно ду, суна кехат ду важно, суна документ ду важнанаг. ХӀунда аьлча нет бумажки, ты букашка олуш цхьа хӀума ду. Бумажка деза вай, вай киснахь вай паспорташ дацахь, вай дан а дац. Вай дан а дац. Дам ду вай чохь са а долуш, юридически дац-кх вай цхьанна существовать деш. А главное, нужно юридически и момент ю, вай йовзийта йиш ерг, хаийта йиш ерг а вай. Иштта ду-кх шуна хьал, вайгахь дерг. Давайте вай комментарийш вуьйш вай. Ассаламу алейкум, Аслан. Что скажешь про Адама Делимхана? Он жив или его грохнули в Украине? Что-то не слышно. Вроде жив, ва алейкум ассалам, Зоапсихолог. Вроде бы жив. Так, аша дукха яздина комментарийш, ас дӀалуьйшучунаш. Чтобы впредь не было ошибок, следует издать человечные законы на основе Конституции и бесчеловечные методы воздействия к их нарушителям. Лев Альтман. Мегар дац бесчеловечный, Лев Альтман. Дера мегар дац. Вай дуьненна, вай долчул а, вай чӀогӀа адамал йолуш къам ду вай. Вайна ма хаьа, вай мел чӀогӀа адамал йолуш, человечность боху ду кхин дуй. и гуманизм йолуш къам ду вай. Валлахи, дукха суна сайн жизнехь вай къам санна, дуккха къаьмнаш, дуьнен тӀехь шадолу къаьмнашца общаться дина ас, дружить дина, болх а бина, гина всю жизнь Россия, дуьне мел ду, иштта волавелла лелла ву-кх со. Суна дуккха къаьмнаш довзан кху дуьнен чохь, дац. Россияхь со ца кхочу город ца йисан, цхьа шадерг а гина суна. Но нохчийн къам санна гуманный, человечный къам со гина вац. ТӀаккха вай хӀинца долчул а чӀогӀа гуманный гайта дезаш ду вай. Иза чӀогӀа важно ду шуна. Тахана и гуманизм бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа важно ду. Иза цундела вай подчёрк даже дешца а, вайна хӀуъа хетахь а, вай аца тӀегӀерта дезаш ду. Да, обидеться ю, чӀогӀа обидеться ю, делахь юкъа муха хир яц обидеться. Са цхьа а саг ца вийна, Кадыровар ца вийна, са ФСБ-но ца вийна, гӀаскхаш ца вийна. Ну, са юкъа царна, хаза нехан санна чӀогӀа неприязнь. Ну, хӀун дийр ду? Мансур, Аят Идигов принципиальный человек, все свои действия сопоставляет согласно Конституции Ичкерии. Да, Мансур, совершенно верно. Аслан, сделаешь эфир с Аядом Идиговым? Сделаю, наверное, не знаю, я посмотрим. Почему нет, сделаю. Если он согласен, сделаю. Так, ас дӀалиста шуна TikTok чуьра шайн юха язйийлаш комментареш. Данир, салам маршалла ду, Делир, салам маршалла, ва алейкум ассалам, Зелим Юсупов, маршалла. ЧРИ должно быть парламентское правление. Совершенно верно, вай ю и парламентский ю вай. Ас хьалха аьлла, хӀинца а боху иза, вайн хаийта цхьа криминальный хӀума дац. Джохара шен йолчула жима сов хьаэцийра цо полномочияш. Цо даже парламент распустить динийра. Тахана ца дийцина, и вопрос ас Аядига хиттина ас. И парламент иштта распустить дина, Дудаевс муха до полномочияш, узурпация ю-кх цо еш ерг. Но были обстоятельства такие, он не имел это право делать. Но цо и даже дича, он вышел за свои полномочия. И президентама король вац. Он тоже ограничен законом, рамками. ТӀаккха цо динарг шадерг а мегаш дац. Я цо цуьнан багахула арадаьлларг всё 100% закон хуьлуш а дац. Цо и аларх тоьаш дац, дӀаяздина закон хила дезаш ду. Вот цо и распустить йича, и парламент продолжил работать, боху соьга Аядс. Цхьа, да, шен къамел хилар цуьнца, боху Джохарица, а хӀун леладо иштта, мегаш ма дац, хӀара ма ду аьлла. А потому что его уже достали, его обложили со всех. Шена ахча даккха гӀерташ вацаре, вай Россияна дохка гӀерташ а вацаре, шуна ма-гарра цо дохка а ца доьккхура вай Россияна. До конца чекхвелира иза, шадерг хилар, это всё известный факт. ТӀаккха вай государство парламентский ю, президентско-парламентский ю, ям, но у нас у парламента больше даже полномочий, чем у президента. Просто Дудаев до того яркий личность вара иза, тӀаккха тӀом болуш хан яра иза, и так сложилось, что Джохар тӀом болуш хенахь цу юкъе нисвелла, Джохар вай президент нисвалар. Иштта нисделла ду. Цундела хила еза вай иштта яа ю и парламентский республика. 62, 63 депутат хила везаш ву вай. И всё, суна точно ца хаьа, маса цигахь по мажоритарной системе, там, по партийным спискам нах цигахь чекх муха бовла, иза жаьла детальш суна ца хаьа парламенташ. Но вай парламенте яккхий полномочияш ю. Вот этот парламент должен провести ши функцияш дӀаяхьа еза-кх цо. Бумажка деза бакъ долуш. Да, бумажка ца хилча йиш яц. Салам алейкум. Никогда не позволяйте своим ушам верить то, что не видел ваши глаза. Ва алейкум салам. Ладно, так. Ва алейкум салам. Аслан, как думаешь, репарации с России получится получить? 100%, говорит, я уверен, что получится. И знаете, как получим? ХӀинца уже Россия суд хир йолуш ма ю Россиян тӀехь. ТӀаккха вай и суд еш хенахь, вай гӀуллакх а цу юкъе дахийта дезаш ду. 100% цу юкъе хила дезаш ду вай гӀуллакх. ТӀаккха Америка, ну, уже арестовать дина 350 миллиардов долларов ду. ТӀаккха оцу сан канал тӀехь ю-кх, YouTube канал тӀехь. Американский цхьа дипломат ву къамел деш, бывший дипломат ву, и действующий ву, цо боху: «Все, кто пострадал от России, те будут получать возмещение с этих денег». И пока арестовать дина 350 миллиардов бен дац, а уьш 2 триллион долларов ду боху, я 3 триллион долларов ду боху России. ХӀора дийнахь арест еш, хӀора дийнахь выслеживать еш, расследование еш, боккха болх бу цу тӀехь буьйцуш, боккха болх бу цу тӀехь буьйцуш. Цундела и ахча цигара хир ду тӀаккха юха, ну, нам нужно организоваться, нам нужно доказать, нам нужно, чтобы нас Америка признала, чтобы нас ООН признал, там, боккха болх бу цигахь бан безаш. Вай политикаш бан безаш бу и болх, вай дипломаташ бан безаш бу и болх. Цу Ӏаядин, например, гондахь дӀа а гулделла вай, поддержать вина, цу нормально вай болх, цуьнга шега бӀалур болуш, воккха саг ву иза, цуьнга шега бӀалур болуш болх бац и, физически 24 сахьт бен дац вайн хуьлуш дерг сутки. ТӀаккха цундела вай массара а тӀе а тойъан болх бича дер ду, дер ду, 100%, цунна надежда ю сан цу ахчан, хӀунда аьлча цу ахчано вайна дуккха хӀума гӀо дийр ду вайна. И зарас а лур дац и Россино вайна, например, хьаца Американо Украинина лур ду, тӀаккха Америкин шена цхьаъ дезарг хир ду, ша болх бара, там, да, ца хаьа суна система муха хир ю церан. Но Россия хир ма юй, и вот оцу Россигара 50 шарахь вай гӀаскхашкара, русскашкара буй, русский буй, цаьргара 50 шарахь, хӀинца о Германино Израилан мула, иштта вай контрибуцияш, цаьрга ахчанаш, репарацияш хьайоьхуш хьайогӀур ю. Или землю возьмём, Ставропольский край, я кхин край, кхин ерг, важа ерг. Но это уже другая история, это уже отдельно будем решать, разговаривать. Но и цу тӀехь болх бан безар бу, конечно. Дер ду. Дукха чӀогӀа дийш, вайн хьадала дийш ма ду, лура ма ду. Суна гина арабаш мартанхой шайн ца хуург ма дийца, нах лечкъой беш муьлш бара. Т. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. В 93-м году некоторые члены парламента готовили заговор, и поэтому было распущено его. Да, да, Мансур, и хӀума дара цигахь. ТӀаккха юха вай Конституционный суд ю. Конституционный суд тоже очень мощный орган, ну и по закону, по Конституции. Иза Ихван Гириханов вара. Вайн ма хаьара тахана Ихван Гириханов, граф ву, лорд ву, цхьа князь ву, Турлов, шен русский князь ву, иштта и звание йолуш саг ву, тӀаккха вайна хаьа, цуьнан цу агӀор дог лаьттанчух тера ду-кх цу тӀе а вирзина. ХӀинца московский, Википеди чу а довла хьовса шу, зам Московского арбитражного суда ву я, цхьа, короче, московский арбитражный суде суьдхо белло ву Ихван Гириханов. ТӀаккха иза вай конституционный судья хилла саг ву, тӀаккха цуьнан яра полномочияш, тӀаккха цо а цхьа цумаш леладира и Дудаеву приходилось с этим совсем бороться. И ша болу нах цаьрца царна цхьа йист яккха езаш вара-кх иза. Йист яккха а яьккхира цо, но кхин гӀуллакх а ца хилла вукхара гӀазкхий уже официально чу лаьхкира. Они внутри интригаш царна уничтожить бан хьийсира уьш вай государство, цунах гӀуллакх ма ца хиллинехь, оппозиция ю аьлла. Иштта хӀинца и Халитови, Абдурахманови, Янгулбаеви санна берш буй, цара молодёжь ӀийгӀа а йина, вай Дудаевна дуьхьал довла деза, оппозиция ю вай, Дудаев ахча лечкъош ву, ваийтина ву, гӀазкхаш ваийтина ву бохуш. И хӀумаш а дуьйцуш цунна, и нах гул а бина 26 ноября. Цул хьалха яра операцияш, нападенияш еш. Ну, 26 ноября уже танкаш тӀехь, гӀазкхий танкаш тӀехь ФСБшникаш елла йолу Севастьянов бохуш вара, директор ФСК Московской области. И вара и операци возглавлять еш верг. Кантемировский дивизии, юха Таманский дивизии. юкъе наёмник ша эца, ю тӀехула тӀе нохчий а ховш бина, Ӏехабеллаш, ахчана Ӏехабеллаш, автоматта Ӏехабеллаш, уьш хьа чу а баьккхина, и цигахь и бой хилар, и дӀа ма даьллинехь тӀаккха уьш открыто хьа чу баьккхира. ГӀаьскхи чу баьккхира цара. И шаберш чу балийнаша, вайна и нохчий бу бохуш бу-кх. Первый, постоянно цаьрга кхайкхам беш, хьа чу дуьйла, хьа чу дуьйла, шу хӀинца шу чу даьхча вукху хир ду, хӀинца шу вукху хир ду бохуш. Цунах вукху ца хилар, гӀаьскхи шаьш чу баьккхира, тӀаккха шаьш чу а баьккхина, шаьш шайн и къа а хьегна, шаьш ла а леш, гӀаьскхаш, и тӀом шаьш бинчул тӀаьхьа, уже и старый КГБшникаш буй, Завгаевий, хӀинца Закаев шен гондахь гулбеш берш, уьш дӀа а теттина, на Кадырова ставка йира. А Кадырова вайца ву бохуш верг вара. КГБшникаш бара, но архиваш рассекретить ца йинийра, тӀаккха вайца ваьлла хилча, вайца ваьлла кхиза, всё, уже КГБ дӀаяьлла моьттуш ма дарий вай, 91-го года. А иза дӀаяьлча санна кеп хӀоттийна, они заново ожили, дуй, юха хьайн шай реанимироваться а дина, плесень санна, хьан гуча а бойла, цара юха шай болх хьабира. ТӀаккха Кадырован ставка йира. Кадыров ву, под мои гарантии тӀом мел бинарг хьан сегӀа вала бохуш. Уьш доьналла дерш бара, уьш майранаш бара, разный бара царна юкъахь, тайп-тайпана бара. Почти ша верг вийра, шайна тӀе мел веанарг Кадырово. Но цу хенахь вай сопротивление уничтожить еш Кадырован ставка йира. ТӀаккха Кадыров олуш хезна-кх шуна, Кадыров фамилия хьалха яьлла, всё, я за рулём бохуш, къамел деш Ӏаш ву. И вайга бохуш дац вай, рядовой, простой гражданчуьнга бохуш дац вай. И шен гондахь ша берш а шуна телевизор чохь, ЧГТРК Грозный чохь хьагойтуш берш а, и ша берш а КГБшный агенташ церан белхало бу, кхинарг ца болу вогӀуьйтуш вац, хьалаволуьйтуш вац. За редким, редким, хьо цхьа супер специалист валахь, подтянуть вийр ву, всё, и то, хьо, ты не сможешь в этом гадюшнике работать, я цара вуар ву хьо, я дог иккхан хьо лийр ву хьо, я вадар ву хьо, цхьа хир ду-кх цигахь. ТӀаккха иштта цаьрга бохуш ду цо вай, шен фамилия КГБ-н хьалха шенаг хьалха яьлла шуна, всё, ша ву кху за рулём боху цо. Цо и Завгаев ваьрга боху, иза Янгулбаев ваьрга боху, цо и вукхаьрга боху, вукхаьрга боху, вукхаьрга боху. Иштта и ситуация ю цара цу Нохчийчохь дӀахӀоттийна. ТӀаккха Кадыров дӀаваккха гӀерташ бу ша берш, потому что Кадыров очень грубо себя вёл, тӀаккха Кадырову терять нечего. Шен къам дийна дуьхьал ваьлла. Иштта и сен волуш дуьйна дахь, уже как бы смертник ма ву и, по идее, рано или поздно конец хир йолуш ду церан хьал. ТӀаккха и ши, и хаа хууш, он до конца, да, шена хьан дош хьан мел аьлларг уничтожать веш хьан веана иза. А многие обиделись, дукхачаьргара цунна хьан даьгӀа, почта хьаяха, ахчанаш хьан даьгӀа, бизнес хьаяха, кхин а хьаяха. ТӀаккха шайга оьгӀаз вахана ву. И хӀинца и старый КГБшникаша, и Закаев шен гондахь гуллина йолу, уьш хотят реванш гӀерташ бу уьш. Они хотят сместить Кадырова, но неудачникаш ма бу уьш, первый раз а гӀуллакх ца хилла церан нохчийн къомаца победа яккха. ТӀаккха второй раз а они понимают, второй раз а Кадыровара дӀахьаькхна уьш, гӀаьскхаша царна ставка ца йина. И хӀинца третий раз а они Кадыров дӀавоккхуш, они хотят уже не своими руками, а снова нашими руками. Къомаца простой нах ӀийгӀа а бина, ле а бина, Кадыров враг ву, Кадыров буьйху ву, мухӀар ве веза, ваккха веза аьлла. Цунна чу хахка гӀерташ бу уьш. ТӀаккха дукха оьгӀазбахана нах бан ма буй, дукха реза а бу цу хӀуманна. Россица биса а реза бу цхьацца берш, и Кадыров шаьш дӀахьаькхчарна, шайн чуьра вийнарг, цхьацца берш вообще тӀемало боцуш а ма хьийзабина и Кадыровара. Цхьа а тӀемало ца хилли, бизнесмен хилли, я просто саг хилли, тоьхна вуьйш, ахча хьадоккхуш, кхидерг деш, кхидерг деш, дукха хӀумаш ди, чу бухкуш, хӀумаш леладина. ТӀаккха нах оьгӀазбахана бу. Нах оьгӀазбахана бу. Иштта хьал ду, короче говоря. И нам нельзя поддаться на это. Вай старый КГБшникаш, Дудаевца толам ца баьккхина долу старый КГБшный агенташца, хӀинца вай ӀийгӀа а дина, вай инструмент церан карахь хила йиш яц. Вай цхьа а КГБ юххевита йиш яц. Я старый, я новый, я цхьа а тайпана КГБшник юххевита йиш яц. Вай самодостаточный, полноценный государство йолуш, наци йолуш, Ӏаш къам ду вай. Вай культура йолуш, вай язык, вай мотт болуш, вай гӀиллакх долуш, вай законаш долуш, шадерг долуш. У нас всё есть. Нам не нужно ничего с русскими. Цхьа хӀума ца деза вайн цаьрца, кроме контрибуции и хорошо укреплённой государственной границы. Дуй? Вышкаш а йиттина, каждые 100 метров пулемёташ йиттина, йоккха, доккха Ӏор даьккхина, чу хи а хец, цу чу крокодилаш хец. Минный палящий кхин гонда, иштта охьаховш дезаш ду вай цу Россица. Ставрополь хьаяккха, я часть Ставрополя хьаяккха, иза хьа а лаьцна, да, охьаховш деза вай. Но это так, для размышления, да. Так, в период временного безвластия и анархии кто и как будет обеспечивать безопасность мирного населения, поддерживать порядок? Полицейские, работающие при Кадырове, уйдут с работы или сбегут. Да, совершенно верно, свобода, равенство, справедливость. Это самый главный момент, который нужно принять. Закон, любое государство, пачалкх дӀахӀуттуш, полицейский система дӀахӀотта йиш ю. Как только произойдёт смена власти Нохчийчохь, Ӏедал хийца ма деллинехь, первый дан дезаш дерг полици набрать ян йиш ю. Полицейскиш бу набрать бан безаш. Опять же, вайн Западегара, дуьненегара, ООН-игара вайн гӀо оьшур ду. ООН цхьа государство яц шуна иза, иза Организация Объединённых Наций ю, ша пачхьалкхаш ю къаьхьаш. Чтобы вай полицейскеш, вай пограничникаш обучать беш, вай кечмаш беш. Ша вега гӀаьскхи Ӏедал тӀе болх бел бинарг шен цӀа ван везар ву, уьш ша вега уволить вийр волуш. До единого, ни один человек балахь йиш хир йиш йолуш вац. Простой нах набрать бийр бу, шорта вайн чохь молодёжь хир ю, кхин а хир бу. И общественный порядок поддерживать еш, первое время набрать дина, первый полиция хила йиш ю. До избрания там президента и парламента. Иза вай переходное правительство юкъахь хила везаш министр внутренних дел или генеральный прокурор или силовой структура хила йиш ю вай, который будет этот вопрос отвечать, курировать, и цара дан дезар ду. И после избрания нового президента цо уже формировать еш шен кабинет министров хир ю, цу кабинет министров юкъе уже новый министр хир ву, и уже тӀаккха новый аттестации, новый повышение квалификации, ну, это уже отдельная работа, от боккха болх бу иза бан безаш, иза хир ду. Конечно же, ша вега цӀа а вахийта, новый ноль. Олу цунах, васали доли милиция хила йиш ю-кх вай, новый хьахаьржина, новый набрать дина милиция. Иза цхьа проблема а йоцуш, вай гуллалур ю, хӀунда аьлча вай шорта цӀахь нах бу. Цу Ӏедал балахь болх бийр болуш а бара, просто оцу Ӏедал юкъахь болх бан ца лууш Ӏаш нах бу. Ну, иштта хир ю-кх система, Дала мукъ лахь. Асан, и шайн цӀахь хир ду моьттуш бу те и гӀаьскхаш тӀехьаберш? Шайн цхьаъ хир ду моьттуш бу теша? Дера бу, Бамут, дера бу. Планаш ма ю, дагахь ма бу. Дера бу, конечно. Надежда умирает последняя олу, тасабелла бохкуш бу, шуна ма-гарра, хӀинца шайла активность а, шуна гуш йолу активность а, просто так яц шуна, я там, муьлш бу, гӀаьскхи оппозиция, ну, там, Российский республика кхуллуши, там, Кутаевс, там, Горский республика кхолла гӀерташи, и шадерг лелар, перелёташ, встречаш, организацияш, аренда помещения, это выделять деш, дукха ахча ду шуна цу хӀуманна. И болх беш бу шуна, Закаевн ду шуна и выделять деш, хӀунда аьлча ахча ца хилча цо ког дӀа а ца боккху, тӀаккха ахча баккха а ца ло иза, тӀаккха цо это боккхар бац, тӀаккха цунна а выделять деш. Цхьа шеко йоцуш ахча ду шуна. И болх иштта буьйцуш бу шуна. Дера бу. Пробуют всё. Пробовать деш бу. Ну, церан цхьа хӀума хир дац. Цхьа хӀума церан гӀуллакх хир дац. Потому что в первую очередь Американо и чекхдолуьйтур дац. Там вай карахь ма, вай бохург ду, вай чӀогӀа ду, ну, ма-дарра аьлча, чтоб не обидно было, ма-дарра аьлча, вай карахь дукха хӀума дац-кх. Если сказать, кӀезиг хӀума ду вайга карахь дац. А шадерг дуьнено решать деш ду. Наша задача воспользоваться нашим интеллектом, нашим опытом и нашими доказательной базой вайн йина йолу преступление. И шадерг а юкъа а доьллан, цунах вай цхьа гӀуллакх дан деза-кх вай, вай уьш цхьа сварганить олу цунах цхьа, сварганить дан деза-кх вай. И вай дийр а ду, Дала мукъ лахь. Асан, прежде чем назначить кого-то на должность, надо тщательно проверять его биографию. Абсолютно верно, Мансур, 100%. Более того, обязательным условием, я считаю, нужно вводить полиграф. Обязательно полиграф вводить еза. И нах через полиграф чекхбала безаш бу. Так, Human Rights Center Ичкерия, HRCI. Ассаламу алейкум. Вопрос. Хьо дӀа ма ванийра, Адам Польский. ДӀа ма ванийра, ю ма веа. Аслан, ведь Закаев же воевал, был командирами всего, со всеми в трудную минуту. Почему, Аслан, ты не ставишь его ни в какую рамку? Почему ты в него не видишь ничего? Можно ответить? Ва алейкум ассалам. Ас хьоьга аьлла, са претензи сен ю, хьуна, вукхана кхайкхадина, дийцина дуй кху чохь. Цхьа хӀума просто хьоьга хаттар ду са, тӀом бина бохуш долу къамел, командир волуш, хӀара долуш, важа долуш, камера тӀехь засветиться дарий, суна а моьттара цо тӀом бина. ТӀом бина болу нах соьца связехь бу. ТӀом бина болу нах соьга хьавуьйцу иза. Цо тӀом бина болу цхьа меттиг хила ма еза, цхьа боестолкновение йолуш, цхьа меттехь, цхьа тӀемаш беш, цхьа гӀазкхий дӀа а бойуш, ваша хьа а бойуш, цхьа боестолкновение. Цхьаъ цӀе яккха аьлла, просто чтобы цуьнга шега цӀе яккха аьлла йитийша цуьнга. Цо тӀом бина, цо боестолкновение хилла, цо мичахь хӀун хилла. Просто одно место. И олу-кх соьга, суна бойуш болу тӀемалош хаьттачу хенахь. Цо тӀом бина болу меттиг хьайийца олу-кх цо. Просто штурм олу цара цунах. Штурм хилла йолу меттиг цхьаъ хьайийца аьлла йиш цуьнга олу цара. Закаев нифига не делал. Тогда его все вояки называли рекламный боевик. ООН-со лично ца тийша, и ООН яцара Афганистан, Ирак хӀаллакйинарш. Яцара ООН йинарш. ООН-о санкци ца еллара, наоборот, Ирак чу бахара. И санкци ца уьйчу бахара, чу боьлхуш берш. Молодёжь тӀехӀоттина, керла тӀом баккха гӀерташ бу Закаев тоба. Совершенно верно, Мусаши, абсолютно. Суна дӀагуш дерг и ду-кх. Аслан, нам нельзя надеяться на ООН и другие организации. Бех ма биллаш. Нам нужно надеяться на себя. На себя, в первую очередь. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Но вай государство йиш дуй вай. Вай государство йиш ма ду дуй. ТӀаккха оцу дуьнен чохь правилаш ю. ООН ю, и правилаш устанавливать еш ерг. Цу ООН юкъе даха деза вай. ТӀаккха вай цу юкъе дахча, вай праваш хуьлу как государство. Кхетий шу, хӀора сега ю шен праваш, бакъонаш. Иштта пачхьалкх шиъ ю бакъонаш. И бакъонаш вай хилийта, вай паспорташ хилийта, вай ахча хилийта, вай развитие хилийта, вай государство хила еза. Субъект международного права олу цунна. Дуьнен юкъара низам юкъе, юкъа лела йиш йолуш субъект хила дезаш ду вай. Кхетий шу? Цундела вайн ООН-о гӀо дийр ду, вайн Американо гӀо дийр ду, кхечара гӀо дийр ду, вайн дайта хаахь. Вайн цхьаммо гӀо а дийр дац, цара иштта а ду, вуьшта а ду бахахь, цхьаммо гӀо дийр дац. Цхьаммо гӀо дийр дац. Оццул мощный йолуш йолу вайга хьаьжча, да, в военном, финансовом плане. Россия 14-й года дайталчара Украине чу яхча, шен тӀера нашивкаш, и эмблемаш хьаяхана, тӀем шун бур моьтту шуна. Дуьнен юкъара низам шаьш лардо дела, шаьш цунах кхоьру дела, цу санкцех кхоьру дела. Потому что оцу дуьнен юкъара низамца дехаш дора дуьненаш. Вай пачхьалкх яхъетташ далахь. Если мы хотим просто жить отдельно, то хьуьнхьа хьала дахана я Ӏад ийчани довло, я да, Ӏад дуьтур вай, например, цхьанний бала ца кхаьчна, я Турции, я Америки, я России, я цхьанний вайца бала ца хилла, Ӏад дуьтур вай, допустим. Цу махкара арадовла дезий вай, интернет чу яло езий вай, тӀаккха арара пачхьалкхаш царна цхьа юкъаметтиг нисъян ца еза вай. Поэтому отдельно вай уже далуш дац. Мир так устроен, иштта сложиться дина система ю хӀара дуьнен чохь. Мировой система. ТӀаккха Нравится нам или не нравится, если нам она не нравится, и вайн мегаш яци, кхинаг предложить я, и кхинаг е. Это невозможно. Вайга далур долуш хӀума дац, миллион долу къомий далур дац, и вай йолу знанешца, вай йолу возможносташца далуш дац. Дац? Потому что хӀинца йолу мировой система, ООН система, около 100 миллионов саг ла а леш, Второй мировой тӀом чекхбаьллачу хенахь, масийтта пачхьалкх вовшах а кхетан, иштта барт бина йина ю и. ТӀаккха иза вайга далур долуш дац, вайга новыйнаг ялуш яц. ТӀаккха, значит, у нас один единственный выбор остаётся. Изучить вот этот мировой опыт, подготовить специалистов и участвовать в нём так, чтобы было максимально выгодно для нашего народа. Всё, кхин выбор яц. Или мы что-то другое, своё должны предложить. А ша долу дуьне яра, 7-8 миллиард адам. ХӀара хӀара ю шуна тхан система аьлла, вай система кхолла еза царна. И невозможно ду, вайн ма хаьа. Цундела вай охьадогӀуш долу ло дуй, я хи дуй, доккха охьадогӀуш долу хи. И сацалуш дац вайга. Система ю иза. Это нужно понять. Можно встать, со дуьхьал ваьлла летар ву цунах. Хьо дӀагӀур ву цу хино, гӀур ву цу лоно, дӀагӀур ву лам тӀера охьадогӀуш долу. Единственное, что мы можем понять, как течёт эта река, цуьн скорость течения, цуьн направление, цуьн система, плотность воды, шадолу выяснить дина, наше место занять в этом мире. И бен вай кхин хӀума далур дац, и бен кхин вайна уьш а дац. Окху йоккха система юкъехьа, хӀинццалца вай Советский Союзо, Российский империно, Советский Союзо шайл тӀаьхьа бен вай дистхуьлучу лелийна дац. Нас они задвигали всегда. Вай царех леташ, иштта вай даже цу Советский Союз юкъехь уггар нелюбимычарех къам хилла ду вай, уггар мостагӀа къам хилла ду вай царна юкъехь. ХӀинца перед нами открывается возможность, что кху дуьнен чохь массанхьа зелёный хуьлу вай. Паспорташ хуьлу вай, если вай грамотно, дика подход дан, вай гӀарчӀа государство а хӀоттеш, вай дӀахӀитта вайн хьекъал тоьи, вайгахь, о Германии санна, оцу Израиле санна, оцу Французе санна, паспорташ киснахь а долуш. О дуьнен чохь массо а государствошийн маттанаш а хууш, уггар жима пачхьалкх шиъ тӀехь. Къам ду вай. Если нам хватит ума, если нам хватит выдержки, если мы сможем очиститься от агентуры вайн юкъахь йолу, то у нас есть супер возможности. Например, моя задача, сан кхетамехь, 100 лет Нохчийчохь тӀом хир боцуш. Шен луучохь мичча нах хили, 100 шарахь Нохчийчохь ма хили иза. Цхьа 100 шо, далитийша просто, диъ чкъор ду иза. В среднем диъ чкъор ду иза. Диъ чкъор кхиа дайтийша вай, учёнаш кхиа байта, инженерш кхиа байта, хьекъал долу нах кхиа байта, юристаш кхиа байта, экономисташ кхиа байта, журналисташ кхиа байта, династияш ю, династияш, судебная система хилийта. Тахана вай олу, шариатти, там, арабские страны, там, туда-сюда. Арабские странашкара, Саудовский Аравия, Арабский Эмираташкара, кхечу пачхьалкхашкара, арабский, не арабский, кхин бусалба пачхьалкхашкара, лондонский суди, Королевский суд Лондона судить ца дан боьлху. Потому что иза чӀогӀа репутация йолуш ю. Не потому что цу англичанаш тхо чӀогӀа ду, хила еза аьлла. Нет. Потому что он на самом деле был независим на протяжении 100 лет, 200 лет, 300 лет. История йолуш хьайиъна суд ю иза. И судебная система боху чӀогӀа важная ду, юрист волчу дика кхетар ву цу хӀуманах. Иштта судебная система кхолла еза вай. Вообще репутации, вообще незапятнанная, вообще кристально чистая репутация йолуш судебная система кхолла еза. Она не создаётся за год, за 10 лет. Поколениями. Учёнаш, Ӏама беш, кхиа беш, новыйнаш, царна и система дӀа а юьйцуш, кхиа беш, кхиа беш, кхиа беш, иштта дӀаяха йиш ю. ТӀаккха хуьлуш ю цунах, система хуьлуш ю, тӀаккха хуьлуш ю цунах развитие. Цундела иштта хила дезаш ду хуьлуш дерг. Иштта хила дезаш ду. Так, давайте шу комментарий юьйш вай, YouTube чу а дойла. Ахча дезачун ас гӀо дийр ду шуна, вместе мы сила, скинемся в крайнем случае. Так, Закаев в основном светится на камеру, и как многие те, которые сейчас говорят о своей боевой заслуге. Да. Так, Аслан, прежде чем начать кого-то на должность, надо так, это было. Аслан, хорошо, я понял. Как бы там ни было, он что-то делал, отличие некоторые, как жили за пределами, коих там занимались то адвокат, то журналистом, сейчас говорят о Закаеве, что-то не сходится. Суьйг бохур ду-кх, то адвокат, то журналист, суьйг бохур ду-кх. Адвокат боху, режим противник боху, да он, во-первых. Так что суна в этом смысле даже ФСБ, ну, ца йо суна и обвинение, дац. ХӀунда аьлча гӀаьскхашна тӀе болх беш, ФСБ-н тӀе болх беш воцчул адвоката, иза режиме противник ву хьуна. Со режиме противник хилла хьуна. Законна чу вулуш вара хьуна, предупреждать винийра хьуна, со вада ца веддаре Россия, чу вуллар вара хьуна, вуйра а вара хьуна, шадерг дийр а дара хьуна. Просто Делан къинхетамца дерг элгӀарваьлла ву хьуна. Кхин цхьа а бахьана дац хьуна, хӀун бакъдерг деза. Просто везение чисто, дац. Если огород мой камень, дац. Что делал Закаев, суна ца хаьа хьуна, бакъдерг дийцича. Что делал Закаев, суна ца хаьа. Хьан дуьйцург дика хӀумаш доций хаьа суна, цо хӀун дина, со цуьнца лелла вац, суна ца хаьа хьуна, цо хӀун лелийна. Цо бина пайда-м ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Про аферу расскажи, Аслан. Ас йийцина, Монтана, ас в начале стрима YouTube чохь ю, реалити сан канал тӀехь. В начале ас вийцина хьуна церан афера, ерунда ду шуна, иштта а дац шуна, цара ма боху. 50% аьшпаш бу шуна цу юкъахь, важа 50% хьалха шай цхьацца вовшах а диттина хӀумаш ду шуна. Так. Аллах сий дойла нохчийн къоман бохучу. Бо, Аслан, везде мафия и масоны, разве они дадут нам делать, что мы хотим? Что мы хотим, да дуьйладелча вай, бакъдерг дийцича. ГӀурт хир бара кхунах, что мы хотим, гӀукху хир дац цунах, что мы хотим. Но есть правила. Цу правилаш царна вай дегӀе, мы можем построить мощное, сильное в военном, экономическом, политическом плане государство. У нас есть с учётом нашей территории, с маленьким количеством населения, и шадерг учитывать дан деза. Вай мел чӀогӀа, вайн чӀогӀа лаарха дац, например, 80 миллион йолу Германи царний суперсовременный технологияш йолуш, суперсовременный мощный экономика йолуш йолу, миллиарды, триллионы состояние йолуш йолу Германица къийсадала вайн хала хир ду. Это как пример боху ас, как Германию, например, Австрия. Поэтому все играют по правилам. Международное право, дуьненан юкъара низама чӀогӀа пачхьалкхашна вообще оьшуш а яц, ма-дарра аьлча. Иза жима пачхьалкхашна оьшуш ю иза. Международный, больше. Царна оьшуш мега иза, но жима пачхьалкхашна оьшуш ю. ТӀаккха для того, чтобы он работал, не всегда работает, не всегда справедливо, как везде шадерг ду шуна. Но это самое, что сегодня таханлерчу денна человечеству достигнуть дина хӀума ду иза. И ду. Ша йолу пачхьалкхаш ю цу юкъе. Афганистан ю цу юкъе йогӀуш. Талибаш болуш хенахь ю и цу юкъе йогӀуш. ДӀа ца бойла уьш, тхуна уьш яц аьлла. Кхин а ду, уьш а ду. ТӀаккха мафия, масоны боху. Масонаш боху, строители боху ду. Есть масонское движение, но много придуманного там есть, много ненастоящего. Фейкаш ю хьуна, дуккха а фейкаш ю хьуна, дуккха а аьшпаш бу хьуна. Но есть банковские системы, есть банковские крупные компании. Ещё в первую очередь еврейские яц шуна. Американские, английские ю шуна уьш, в первую очередь. Потому что кто владеет финансами, тот владеет миром. Да, цу юкъахь банкир жуьгтий бу, потому что жуьгтий, как и нохчий, ищут, где самое лучшее место. И кто нам мешает? Вай пачхьалкх а йина юкъа вай, ша волу нохчий банкир хилийша, Ӏамийша банковский дело, экономический дело Ӏамий карадерзадайша, и финансаш карадерзий. Ша дегган вай дерзадур дац, просто вай кӀезиг долу дела, хотя бы поэтому. Потому что вай тӀаьхьа бен дуьйлуш доцу дела. Но дика позицияш вай цу юкъе хьалацалур ю, цу банковский система юкъе дала, мировой банковский система. Кто нам мешает? Давайте работать. И мегаш дац алар хӀу тало? ХӀара телефон хӀинца вай, интернет вайн мегаш яц, хӀара шайтӀан пал бу, дӀаяьккхича хӀун тало? ХӀара дӀаяьккхича, хӀара йича, вай вовшенга къамел дало. Вай вовшен нохчий вайна тӀебеана болу бала къастало, цхьа хӀуманна йист яккхало вайга. Пробовать дало-кх вайга, йист яккхала, ца яккхала, цхьа хӀуъа дало. ДӀаяккха кафирский штучкаш ю, масонаш ю, хӀорш ю, важа ю аьлла вай, дӀаяьккхича хӀун тӀе хӀумма ца тало. Мир меняется, хотим мы этого или не хотим, уже поменялся. И будет меняться, всегда меняется мир. Мы должны идти в ногу со временем. Вайн технологияш, шен цхьана дронно дӀа а йоьдий, очкарик вуй, охьахиъна, прыщавый цхьа пацан охьахуий, цхьана генахь охьахуий, дрон хьаоьций дӀа а йохуьйтий, йоккха хьайогӀуш йолу отряд уничтожить йо. Маца хилла и, что один человек с плохим зрением, физически неподготовленный, может уничтожить 100 человек? Хорошо вооружённых, выносливых, сильных, которые могут его вот так сломать. Хилий и ца хилла. А скоро будут роботы. Аватары будут. Кхийтий шу, и система шу шуна, уьш разрабатывать еш шу шуна. ХӀинца играш ду-кх а чохь ловш, Counter-Strike, там, PUBG, MUBG. Вот иштта и Ӏама а деш, конкурс еш, и шадерг Ӏама а деш, подготавливать беш бу шуна. Будут люди, которые просто будут сидеть игра ловш санна, роботаш дӀа а йохуьйтуш, оцу аватаршца любой вариант хьаеш. Не только дронаш, дронаш а хир ю шуна, уьш дӀайойр яц шуна. Дрон оццул жима дрон ю шуна. ДӀа а йоьдий, тӀуьсти кхетий, кортах чохь несколько грамм тротила йолу тӀинкаш тӀолу туй, корта тӀера туьта дӀа а гӀуш. Иштта хир ю шуна. Арми хир ю шуна аватаров, роботаш хир ю шуна. Цхьаммо компьютер тӀехь лелош ву, дӀа а боьлхина шайн дан дезарг дина хьабохуш. ТӀаккха нам нужно идти в ногу со временем, технологиями. Хьал аьлла баьри, Байсангурс аьлла баьри, цхьаммо аьлла баьри, порох юкъадаьллачу хенахь, всё, уже зама, къонахчийн зама дӀаяьлла, хӀинца шалча тӀехь летар бац, хӀинца туьйпаш етташ летар бу туда-сюда. Мир меняется. Всё. Иштта ма ду хӀара. Хотим мы это или не хотим, хийцалуш дуй. Вопрос, мы идём в ногу со временем, или мы начинаем, ага, оха шадерг отрицать до. Давайте отрицать дина, YouTube отказаться до вай. Тахана YouTube мел чӀогӀа мощное оружие ю иза. TikTok а ю, YouTube а ю, мел мощное оружие ю. Тахана оццул вайн ницкъ беш а, оццул вайн цара массо а агӀо вай информаци ара ца ялийта гӀерташ, тахана охьаховшалой, 100, 200, 300 саг, охьаховший гӀаш къамел деш, вовшенга дӀа а схьа а олуш, цхьана хӀуманна тӀе даккха йиш ю вай. Это очень мощное оружие. Вай дин, къам спасти дан йиш йолуш оружие ю-кх иза. Не говоря уже о том, кху чохь мел йиш йолу факташ, доказательстваш, кхидолу, кхидолу, кхидолу хӀумаш, которые потом не дадут нас обмануть и привлечь виновных к ответственности. Иштта ду хьал. Ты только что придумал пулю дрон. А, отец ваш, ца дина ас придумал. Иштта ю иза, суна гина иза, чохь, ас сайн эфир чохь рекламировать йина. Сан гергара стагца хилла ву Закаев боху. Аслан, лично цуьнца, понимаешь, о чём я? Сан гергара стаг Джохарца хилла ву, понимаешь? Я хочу, чтобы мы объединились, понимаешь, о чём я? Суна хаьа хьан гергара стаг мила ву. Адам Грузинский, хьо мила ву хаьа суна. Ахь суна ай чу-чу яза а йина, ошибочного ника Адам Грузинский язйина, ас хьо хӀинца дуккха йоцуш забанить вина, и сайн хьан ма гинна, иза а хаьа суна. Хьан вуьйцуш волу гергара стаг мила ву хаьа суна. Хьан вуьйцуш волу гергара стага, ас ахь хӀинца вуьйцуш волу вега вуй, цо цунна тӀекхайкхар и видео а чохь гина ву со. И шадерг а со хууш ву. Суна ма дийца уьш, мне это не интересно. Суна ца деза гӀаскхашца маза болу цхьанница объединение. Суна Закаевца ца деза, цхьанна сагца суна объединение ца еза, гӀаскхашца вала. И дика вала а ца веза суна, и хаза вала а ца веза суна, и вехаш вала а ца веза суна, и мугӀа вала а ца веза суна. Цуьнан шадолу хӀума дала. Лучше больной, бедный, некрасивый, но гӀаскхашца воцург. И ву-кх сан брат, ву-кх сан. Хасан, как ты думаешь, успеет ли Кадыров убежать из Чечни, когда Украина победит Россию, и куда он может убежать? Никуда он не убежит. Цхьа а цуьнан вон меттиг бац кху дуьнен чохь, и кӀелхьарвала меттиг болуш саг вац кхин. Я шен гондахь болчара вудитар вац иза. Его сольют, или грохнут свои, или хьалур ву. А, суд декхунна, это международный Гааге. Только трусливый будет винить только не себя. Да. Никогда ма хилийта тӀом хоть через 100 лет. Оцу вега хаьттина даларе, мицкъа а хир бацара, аса-м хотя бы боху, хӀора 50 шарахь вайн геноцид еш бу гӀаьскхи. Цу гӀаьскхаша дӀадовлийта вай боху ас, и всё, тӀаккха вайн геноцид хир яц. А для этого нам нужно стать субъектом международного права. Всё, и вай бакъонаш ю уьш. Суна интереснерг вай бакъонаш ю. Вай байинчу нехан бакъонаш ю уьш, право на жизнь. Вай таханлера бакъонаш ю уьш, кхана тӀе тӀебогӀучеран бакъонаш ю уьш. Это обязательно условие. И ю-кх сан цель. С первых дней. Тавхид ду важно боху. Тавхид ду де важно, хӀунда дац? Вега хьан боху тавхид дац важно? Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Нам не надо винить евреев, нам надо самим учиться. Конечно, не надо, еврейши бехк а бац, къу буьйцуш болу бехк цхьанний бац, гӀаьскхи боцучеран. Оха шайн жуьгтий буй, хӀарий важий аьлча хаьа суна, шу гӀаьскхи кӀелхьардаха гӀерташ дуй. Суна кхин цхьа а объяснение ца го-кх, гӀаьскхи а ца вуьйцуш, суна ФСБ а ца юьйцуш, суна Путин, Бортников, Патрушев а ца вуьйцуш, суна жуьгтий буьйцуш, масонаш буьйцуш, кальсонаш буьйцуш, оха шайн нах буй, суна, я суна, шу специально суна объяснение я яц цунах. Коьртан дика ца хила йиш яц аьлла хета суна саг, иза а даже коьртах дика воцург, психически нездоровый сагана хаа дезаш хӀума ду. ТӀаккха оха ши цхьа жуьгтий буй, цхьа масонаш буй, мафияш юй бохуш хӀумаш дуьйцу. Ю дера мафияш ю, масонаш бу, жуьгтий бу, ша берш бу кху дуьнен чохь. Но вайна зен динарш гӀаьскхий бу, ФСБ ю. Террористическая банда ФСБ и ГРУ. Всё. Цу юкъе жуьгтий бу шуна, цу юкъе дукхах берш гӀаьскхий бу шуна, цу юкъе нохчий бу шуна. Делайте выводы. Кто управляет русским? ДӀавала, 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 бесполезно, да, дийца, кто управляет. Шу уже шайн цхьа программе тӀехь хуьлу шу. Асан, почему уехал с родины? Ты когда вернёшься? Скоро, скоро, ждите, ждите. Так, вай уже цхьа сахьт, ах сахьт эфир ю, оха тӀехь дӀаерзийр ю ас. Са стрим. Особенно кальсонаш юьйцуш берш. Да, Хьамзат. Вай уьш сен буьйцу ас, Путин, ну, цхьа пример, чӀогӀа дагахь лаьцна суна пример. Путин, ну, Патрушев ву шайн гӀаьскхи лелхийтар 99-й года, шайн цӀенош лелхийтар. Метроши, вокзалши дукха лелхийтар цара, ну, цигахь лецар кхуьш, да, с поличным. ТӀаккха уьш лечкъича нах мича ваханера цхьана, ворхӀ, короче. Путин араваьлла, за граница вара-кх иза тӀаккха. Цуьнга бо иштта нападение, теракт йина, иштта цӀенош лелийтина, туда-сюда аьлча бо цо. Если это совершили нападение, то, если это звери, бо, напавшие, то это бешеные звери. Вай ду уьш. Он расчеловечивает. Иштта магийна дац, международное право юкъахь уже нельзя даже народ, целый народ, расчеловечить вай йиш яц. Гитлерус немцаш лелийна, нацисташ лелийна хӀума ду и цу хенахь. Расчеловечить вай жуьгтий, кхиберш, иштта адамаш дац, адамаш дац аьлча, хьан салтичо атта вуй саг. Потому что простой ма вуй, он не образован или он по пропаганде поддаётся, внушаемый, цуьнга хьан олу, он всё уничтожает. Он уже не испытывает сострадания как человеку. Бешеный зверь ю аьлла, вайн бешеный зверь элира цо. ТӀаккха элира цо, это вызов брошен не государству, этот вызов брошен всему народу аьлла, всему российскому народу аьлла. Шаьш шайн цӀенош лелийтина, российский народ тӀехь дӀалойчу уьш. Ни государство, арми юкъера, ФСБ юкъера, полици юкъера, пограничникаш бу-кх, шаеш юкъера. Но воевать должен русский народ, российский народ. И кхара и масонаш, и кальсонаш, и еврейш, и кхара и хӀума дийца долуш, суна и дага вогӀу Путин. ФСБ сразу дӀалеччу хӀинца за американцами, за кафирами, за этими яц. Террористическая банда ФСБ ю, ас дӀабоху шуьга, ца хуучунна, запомнить дийлаш, навсегда. ХӀуъа кхунах хила, муха хила, и бен вац шун враг. Всё остальное кто-то там обслуживает, кто-то помогает, кто-то извлекает себе выгоду. А вай враг 300 шарахь, 400 шарахь хилларг фашистский, террористический Россия ю, церан головной офис хӀинца йолу ФСБ ю, ГРУ ю. Всё. Кхин яц шун вай врагиш. Цу юкъе разный тайпана нах бу шун, разный дин долуш нах бу шун, разный национальность долуш нах бу шун. Иштта ду шун. Так. Мегар ду, Ӏадика йойла массеран. Ассаламу алайкум. Саид, цу хьовса вай тӀаьхьара ойла. Ассаламу алайкум, салам алайкум, салам, Муслим ночи. Так, ассаламу алайкум. Что можешь сказать о Гайдаре Джумале? Гайдар Джумалла, ва алайкум салам, Саид. Гайдар Джумалла самый настоящий имперец вар, российский имперец вар под прикрытием ислама. Очень хорошо ориентировался в исламе. И это, бакъдерг дийцича, хӀинца тахана валла Кутаеве доттагӀа ву-кх, Айсин бохуш, Руслан Айсин бохуш, я последователь Гайдара Джумалла ву бохуш волу. Вот, уьш шаберш а церан нах бу-кх. Вот, и хаьа суна. Церан нах бу, цхьа никакого доверия, никакой расположенности или там позитивного отношения сан цаьрга хила йиш яц. Я вай цхьанне хила йиш яц. Вай нохчаш сагатдеш тала. ОтӀехь сайн стрим дӀаерзайо шуна, массарна Дела реза хуьлда. Ассаламу алайкум, всё будет Ичкерия, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла, Ӏадика йойла. Дала мукъалахь кхана гӀаьскхи маттахь стрим йийр ю-кх вай. Следите за анонсом, баьхчунна. Посмотрим, как получится. Буьйса декъала йойла. Марнаш къобал дойла.